O le a taumafai atu le se siufofoga o le taeao fou i sana upu faafeiloai i lo outou paia Samoa, ia ae tainane foi o tulaga e pei ona i ai le tautua i lenei aso, ia, ae se i o tatou agai e fai se tatou lotu, ia ona tatou faasolo lelei loa lea i tatou polokalame, ae tainane foi o le tatou mafutaga i lenei aso, tatou tapuai atu i le Atua i sona viiga. manatu faaleagaga e taitaiina ai le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ua ou manatua ai le upu e faapea lona faaleoina, o le silisili ese. E mafai ona ou toe faapeaina, faapea ane, o le fia sili, ia po o le maualuga, fia maualuga. Mafai la ona ou aumaia le upu faa-Peretania o le greatness, to be great. A manatu la i le upu lena o le maualuga ma lagona faaletagata e fia maualuga, po o le silisili ma avea ma tagata silisili ese i ni tauga o mamalu ma tulaga faalelalolagi nei. Ona ou manatua ai lea o se isi tu ma leaga e masani ai tatou Samoa. O le soifuaga o le Samoa e manao e faamaneenee mai o ia e tagata, ia faaviivii mai o ia e tagata, ina ia pale i ni viiga. A o le isi foi natura o le Samoa, e ao la ona fesagai ai upu ia. A e fia viivii, ia tatau ona lelei lau faafitifiti. Aua a alu atu se faaviivii ia te oe, a i ai le natura lena ia te oe e te matamuli ai e talia ni viiga po o se faaviivii a se isi, ona faigofie lea ona e faafiti. Ae le mafai e se tagata e leai ni uiga faapena i le natura o lona soifua, ona mafai ona ia faia le mea lena o le faafitifiti. O le fia sili po o le fia maualuga, ua ou manatua ai le tala i le fanau a Sepetaio, Ioane ma Iakopo, lea na aioi ai Iesu, faamolemole, e mafai ona e faailoa mai ia i maua po o ai e nofo i lou itu taumatau ma lou itu agavale pe a e afio i lou Malo. O lagona o le fia sili. Le a le mea ua ese ai o laua manatu nai manatu o le isi toasefulu o le ausoo. A ua ese ai lava manatu o le auso lea o le fanau a Sepetaio e toalua, mai lagona o le ausoo uma. Leaga ua maua i le uiga lena, i le natura lena, o le fia sili, o le fia maualuga. Manatu ia na sili ane lava ia ona lagona nai lo se isi lava tagata. Ua i ai le lagona lena ia maualuga a ia i lo le isi lava tagata. Ia avatu se faaviivii ia te ia. Tama la na e le iloa faafitifiti. O ituaiga olaga ma ituaiga soifua na e matua mamao lava se faafiti. E ao foi ona tatou mafaufau i ai, po o le a le ituaiga natura lea e tatou te ola ai, po o tatou maua i le tulaga lena. A o le mea moni lava, e le mafai, le mafai lava ona avea i tatou ma e faasilisiliina pe faamaualugaina pe afai e le o ia i tatou le lagona lena. Se i vagana lava ua ia i tatou le loto maulalo ia i tatou lava, ona tatou talia lea o mea. Fai mai isi aoaoga a le Tusi Paia, a e fia muamua, taumafai ia e iloa mulimuli. O le muamua e iu i le mulimuli, a o le mulimuli e avea ma muamua. Manaia ia o ia aoaoga a le Tusi Paia. Fafagu mai foi o tatou manatu ma o tatou lagona i lenei vaitau. A o tatou i ai i le tau faaiuiuga o lenei tausaga 2021. O lo o taotaomia pea i tatou i lagona faapena o le soifuaga nei. Auā a le ia i tatou le lagona lena, fai mai isi tagata, a, e leai e, e i ai le mea na e misi i lou ola. A talanoa atu foi faapena se tagata i nisi i se faapotopotoga a tagata, e pei e tau eueu ese. Leaga o le natura lea o le tagata, o i tatou o le tagata. Ae ao ona tatou fesili ane, pe sa faia faapea i tatou e le Atua. E ui lava ina o tatou soifua ma ola mai i le aiatatau la lea e vevesi ai nei le lalolagi o Samoa, ae ao lava ona o tatou manatunatu mamafa pea. Po o le a sa tatou mea o le a faatino ai lo tatou lagona fia sili. Pe mafai e i tatou ona o tatou faafitifiti pe a faasilisili mai i tatou e nisi. Po ua tatou malamalama foi i le tatou pale feagai ai ma lo tatou Atua e mafua ai ona o tatou fia sili. Auā e tasi lava lea e ao ona faasilisiliina i o tatou lagona ma manatu, ua na o le Atua soifua. Ma o tatou maua le loto faamaualalo ina ua aoaoina i tatou e Lona Alo o Iesu Keriso, ina ia o tatou iloa ona ola ma soifua loto maulalo. E le mafai ona avea oe ma tagata e faasilisiliina, pe afai e te le ola ma e iloa ma malamalama i le soifua o le ola loto maulalo. So we have to humble ourselves. We have to live in humility. Ona mafai lea ona o tatou taitaiina ni lagona o isi tagata ina ia faapenaina foi o latou soifua. Ina ua o tatou amatamea, tatou te loto maulalo e faapupula atu le soifua alofa ma le soifua loto maulalo o le tatou Iesu Keriso manumalo. Ia, mafaufau nei po o le a le ituaiga manatu fia sili lena ia te oe, e faapena foi ia te au. Pe mafai ona o tatou faalogo atu i le faaviivii mai ona o tatou faafitifiti lea. Tau ina ia aoaoina pea i tatou e mafai ai ona o tatou lava faapaleina puapuaga o le soifuaga nei e ala ina ua le mafai ona o tatou manumalo i faaosoosoga e oo mai i o tatou loto. Aua tatou te ola faatusatusa a mea ua faaletonu o ae lelei i inei. Ina ua le faapenaina i tatou e pei o i latou. Manatua lava le faiga taulaga ma le faiga tatalo a le Tusiupu ma le Farisaio. Le toe tau faapupulaina na tala o le Tusi Paia, ua silafia ma malamalama lelei uma. A ia o tatou iloa ona o tatou ola loto maulalo, ina ia o tatou iloa ona faapupula atu. E le tau tuliloaina foi ina ia o tatou laugaina, e atagia gofie lava i o tatou ola ma o tatou ma tatou aga e faatino. Fai mai le upu a le tatou atunuu o Samoa, e iloa le tamalii i ona fua. E se le kerisiano lena upu. Aua a tuutuu lava i le loloto o le mataupu silisili, e auga ai lea. E auga ai le aoaoga a Iesu Keriso na tali ai le manaoga a le fanau o Sepetaio. Leaga e le i mafai ona o la olaina, e le i mafai ona o la inuina le ipu na faatonu ma aoaoina ai Iesu Keriso. E mafai ona oulua inuina le ipu ou te inu ai? O le tali lena na tali ai le manaoga. Fia nofo o le isi i le taumatau ae fia, ioe, e mananao ina ia tofu i laua ma le itu o Iesu Keriso i lona Malo e faavavau. Le mafai e le soifua lava o le tagata na inu le ipu na inu ai lo tatou Alii Faaola ma le ala na savalia e lo tatou Alii o Iesu Keriso. A mafai lava penā ona soifua ai se tagata, viia le lagi, viia le Atua. Ia, o lau faafofoga ma lau faalogo i aoaoga a le Tusi Paia e pei ona talatalanoa atu ai i lenei taimi o le tatou faigalotu, ina ia maua pea i tatou faamanuiaga a le Alii, ina ua faamaualaloina o tatou loto ma o tatou usiusitai ma malamalama a'ia'i i lo tatou pale feagai ai ma lo tatou Atua. Tatou tatalo. Le Alii e lo matou Atua, aoao mai oe, ina ia faapēnāina ona o matou ola, ma ia matou loto tetele ina ia mafai ona o matou ola i lea ituaiga ola. E le faigofie ia i matou le olaga lava lea o le tagata ina ia faaviivii, ona sapi ai lea i manatutuga leaga, ae le iloa ma augatā e faafitifiti. Aua e le maua ai e i matou ni tamaoaiga faale-soifuaga nei. Ae a mafai ona o matou faafiti i matou ia i matou, ma o matou faapea ane le Atua e, o i matou lava o tagata agasala ma le vaivai. Faamolemole, seia e laveai mai. O le olaga lena e tatau ona o matou ola ai. E le gata ina ia o matou atamamai e faafiti i mea o le soifuaga nei, a ia o matou iloa ona faafiti lava i matou ia i matou. Maua i matou le loto faamaualalo le Alii, ina ia mafai ona o matou anaana e pei ona e aoao mai ia i matou. Faamagalo i matou i mea ua aleu ma sese ai. Faamagalo lo matou ola faatusatusa ma o matou fia viia, ma o matou faapea ane ua sili i matou nai lo nisi o matou uso a tagata, ma o matou fia ola faamaualuluga ai, ma o matou faatusatusaina ai mea uma o le soifuaga nei, ina ia auga lava ia i matou. A ua faatuatuanai i lau afio o le ou mea uma e te faasafua mai mo i matou. O lena na matou tatalo le Alii ina ia e aoao atiliina ai i matou, ma ia faamagalo mai i matou, pe afai ua o matou le iloa ona o matou faamaualalo i luma o lau afio. Faatasi mai oe le matou mafutaga ma le auaunaga i lenei afiafi. Vaivai lava ma valelea i matou. Mai au mea faigaluega le Alii o manatu ma upu. E tainane foi ina ia e maia ma musumusuina o matou agaga. A faaosoosoina i matou, maua i matou le toamalie ma le filemu mai ia te oe. Ona Iesu le Alii ma le Faaola ua ala atu ai le matou tatalo. Amene. Aua e te maliu ese lou faaola e, Ia talia lau tagi, laveai mai. Iesu, Lea ua tulai mai le taimi toe 7 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, o le tautua a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le saafi a le faioa. Faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo i lo outou paia Samoa o atunuu eseese o le lalolagi nei ua au i ai la outou sailigamalo, ia ua avea foi ma outou nofoaga tou te nonofo ai, ia, maua mai le leo o le siufofoga o le taeao fou, e faatalofa ma faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. O sa ma faigata o lo tatou atunuu, ia i le palefeagai ai ma outou tapaau ma aiga, tainane foi o le falalesee i le faleupolu totofi o le atunuu, ia ia te outou tulata ma tulatoa o lo tatou atunuu, ia o lo outou faiva lea, o la outou matafaioi lea, o outou tou te tausia paia ma mamalu ia, ia, mamalu lava e, fai, e faasino i tama ma aiga, aiga ma tama, ia, o aiga o lo tatou atunuu o la outou fatuaiga tausi lea, i le usoga ia te oe Tumua ma Pule, o Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E tainane foi le paia o le afifio ai o Maopu ma le Falegafulu o le, ia, o le tofi lena ma le matafaioi o tama matua, ia, e tausia sa ma faigata ia, e faigata ia te oe Sua ma Vaifanua, i Tafo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Ia, e tainane foi le afio o le Laau na Amotasi, Alii o Faatui, ia, o fatuaiga tausi lea a le auvaa tootoo, ia, ae tainane foi upu ia te oe le Manuatele, talofa, malo lava le soifua manuia, lagi e mama. E faapea foi ona faafeiloai i le auvaa o le Talalelei, Tama Sa ma Tama Faasau o le Lagi, i susuga i faafeagaiga o feoi o le Talalelei i so o se ituvai o o lo o outou faatunapaaulia ai aua le suafa manumalo o lo tatou Keriso, ia, ma la outou faiva o lo o faanonomanu ai aua le soifua faaleagaga o lo tatou atunuu. E faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo ia te outou o feoi o le Talalelei o auauna totofi a le Atua, talofa, talofa, talofa lava. Paia faale-Malo, ia, Malo tutoatasi o le tatou atunuu, ia, i le afio ai o lau Afioga i le Ao Mamalu o lo tatou Malo ma lau Masiofo, le Fono o Sui Tofia, tainane foi lou faletua, e tainane foi le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, afio o le Sui Palemia, ia ma paia i le nofo a Minisita, i alii ma tamaitai o le Kapeneta, Minisita o le Kapeneta, e tainane foi o le afifio ai o Minisita Lagolago, ia ma Minisita alii faipule foi o le Palemene. Faapea foi ona faafeiloai ma faatalofa atu i le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Talofa lava Faauluuluga o Matagaluega ma le au galulue, le au tautua o outou o aao o le faigamalo, aua le faatinoina o feau ma tiute fai o le tatou faigamalo i Matagaluega eseese, po o le faalagiina foi ua faalagiina ai outou i nei vaitau e le tatou Palemia Tamaitai, ia, o outou o taufalemau o le atunuu. Faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava. E le gata i lea, o le faafeiloai foi i le Faigamalo a Amerika Samoa, ia, le afio o le Afioga i le Kovana ma le Lutena Kovana, ia, afio o le Afioga i le Failautusi ma sui Maota e lua, ia, malo le galulue, malo foi le fai o le faiva i outou tofi faale-Malo, o outou lava o auauna a le atunuu, ia, aua le lufilufiina o le tamaoaiga o le Atua mo le soifua manuia o le lautele o le fanau a le Atua i lo tatou atunuu pele o Samoa. Tama ma tina matutua o matua tausi o lo tatou atunuu, i totonu o aiga ma la outou tapuaiga le mapu i lea aso ma lea aso, tuuina atu le alofaiva o tama fanau a aiga taitasi i le Atua e ala i la outou tatalo talofa lava. Malo le soifua manuia. ua o mae ma paaga foi le mamalu o le atunuu faatasi mai i lenei afiafi o le aso Gafua, aso 20 o Setema. Ia, matou te faafeiloai ma faatalofa atu ai i le faatasi mai a le tamaitai ia Aniela, o Fatu, Pepine, John, Ianeta, Susuga ia Ronald, malo le mate Ronald, ioe, tusi tonu lava lena lea na ou siia atu ai nai aoaoga laiti na mo i tatou, Mareko 9. Maua la i le faatausiusiuga o le mataupu, ia i fuaiupu na e 27 e oo i le 37. Ia, ae faafetai, faafetai Ronald. Malo lava le soifua manuia, faafetai tele lava i a outou saunoaga faafeiloai, ia, aua le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia, ma lo outou faatasi mai. Susuga ia Fititi Masina, Louis Maualii, Mauili Odila, talofa lava. Faapea foi le tamaitai ia Manuia Tuua. O le faafeiloai ia Ohana lava e matautia, talofa talofa lava Ohana, malo le soifua. Teine Vai Maila Besa o le Taula, talofa. Falaniko Fiapuleniko, malo lava, faafetai le faatasi mai. O le susuga ia Fata Nikolao Iulai Aua Lavea, talofa, malo. O Sini, o Melepone, ia lea ua i totonu o le tatou moto, o le tatou maota nei. O le faafeiloai ia Iese Tupua all the way from Naval Base, Pearl Harbor, Hawaii. Ia, malo faafetai Iese i le faatasi mai. Silivale Tuatagaloa ma le faafeiloai umi lava. Faafetai tele lava Silivale a lailoa. Ia, agalelei le Atua i fuafuaga o lo o feagai ai ma lau Afioga i lenei aso. Faapea foi ona faatalofa ia Ianeta Seui o Vila Anna Hunt, talofa lava, faatalofa ia Pati le Laulu, e faapea foi Fegauiai Sila, talofa talofa lava. Seu Fanafana Vavau, malo, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, e faapea foi ona faafeiloai ia Base Pule, Tutaumua Mulivanu, talofa talofa lava Tutaumua, malo le soifua manuia i lau Afioga. Ia, alo ia i faiva tau faaiuiu o lenei aso, ia, manuia fuafuaga o lo o feagai ai. E faafeiloai atu foi i le uso ia John Mesake, talofa lava le brother, malo le soifua. Faafetai tele lava i le faatasi mai, faafetai foi i le faafeiloai mai. E faapea foi ona faafeiloai ia Lili Semisi, o le susuga ia Gutu, o faatalofa ia Tafesilafai Henry Tui, o le tamaitai ia George Suaka, Amelia Lui Toeva, talofa lava, malo le soifua manuia. Ua faatasi mai ia le tamaitai ia Puni Tia Noa, faapea foi Kerry Fatatolai, talofa lava. Pori Lua New Zealand, ia, o lea ua i totonu o le tatou fale nei. Faatalofa atu ia Ella Kelihiano. Hello Ella. Ati Taleni, talofa lava, malo le soifua manuia. Herbie Tualata ma le Lagi. O Tuala Tamalelagi, talofa lava. Malo le soifua manuia. Soli Ulale, faafetai ia te oe le faletua i lau tapuaiga. Malo lava, faafetai. Faapea foi ona faatalofa ia Maria Lemau, talofa lava, mai Sini, Ausetalia. Faalautele se ma faafeiloai atu, ia, ma le Afioga ia Tuilaepa, o le Afioga i le Faatonu o lenei auaunaga o lo o tai le soa i lenei afiafi, ia, ma se faafeiloai ma se faatalofa atu, ia, i le pese o le a tāina atu mo outou. Se ma le faafofoga. A o le agatonu o le tatou taeao fesisilafai lenei ua mavao na matou suia i vai. A mavae le lupe ma le upega o au o le a faasoasoa. E ua usi lau eva faasoasoa. Tulai se Samoa e lau alaga upu E mamae le tava e i ona fulu E avatu ai se fautuaga Taofi mau lau aga. matai ma le ava e uu. Sagai ane ia le teine tausala, faaali le tomai i le paluga o le ava. O gaioiga ia mataina, aua lava nei sasi o lima, afai ua usi le tufaavana se faasoaina. Ua mako le ua tonu ua mativa le fau ua mapau le laulau o le a magopu nei o ko. Le ava e sili ona taua i le aganuu, pe a alu o se usu, a se matai ma lana ava e uu. Ae a tea le inati, le aumaga ia faanatinati. Aula taupou i le tanoa aua nei sasi. Le palu ava e popoto ai uma o tamaitai. Le folafola ava ia e manatua, inati o le tanoa ia te amuamua. O oe o le laatasi, faapea ma le lupesina. O ava o ipu, e ipuipu ia o fetalaiga. Samoa e lau alaga upu, e mamae le tava e i ona fulu, e avatu ai se fautuaga, taofi mau lau aganuu, a taunuu o ni malo, le aumaga ua taufaimio, alii taeao o le nuu e tofu le matai ma le ava e uu. O le ua tulai mai le taimi 6 minute tea ai nei le itula e 6. Ia o le pese ane pei ona taina atu e faalautele atu ai se faafeiloai o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou. A o tulaga e pei ona talanoa mai i le tatou aganuu. O le auga foi lea o le faamoemoe o lenei polokalame o le saafi o le faioa. O le tafatolu lena o le o le faatulagaga o polokalame a lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou. Polokalame faaleagaga, ia, e pei ona galulue atu ai nisi foi o le aufaigaluega faifeau. Ia ua outou tau le vaaia i lenei taimi, ia, ona o lo o tuagia pea a susuga i faifeau foi o latou tiute o i faiva o le talalelei. O le polokalame la faaleagaga, faale-Tusi Paia, ia o polokalame faaleaganuu, ia ma faafiafiaga e pei o le tafatolu lena o faiga o polokalame a lenei le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga. Ia o le Aso Gafua la ma le Aso Faraile, ia o aso na o polokalame faaleaganuu e pei ona ou tautua atu ai i lo outou paia Samoa. Lea ua mafuta mai Marie Alosio, talofa lava Marie, malo le sopo, malo foi le soifua manuia, faafetai i le faatasi mai. O le faafofoga mai la i pesega foi e pei ona momoli atu ia, i la outou faafofogaaga, ia e ese lava le matagofie foi o fatuga, ae e pei e faigofie lava ona o tatou matauina ma o tatou maua le vaega o tatou tagata Samoa o lo o lagiina le pese lea i le faaleoina o upu o le gagana. E tasi lava la le vaega e mafai ona oo mai ia, i o tatou manatu, o nai tupulaga na soifua ese mai mai lo tatou atunuu o Samoa. Nai mafine e le iloa po o Ausetalia po o Niu Sila o lo o i ai, o ai foi le, o le a foi le igoa o le aufaili lea, le aufaipese lea a nai tamaitai ia. Ia atonu o se taimi ou manatua, ia ae e pei o le lafoga ma le faaleoina o upu o le gagana e mafai ona o tatou manino ma malamalama lelei i ai. E pau lava la ia le vaega e pei e lagona ai se faanoanoa foi lea, aua o le tele lava ua fai si leva o le pese, o le tele lava la o autalavou, ia po o nisi foi o faalapotopotoga, e ao ai ni a latou faafiafiaga o mea o siva i le pese nei. E pei ua avea o upu lava la e pepese mai ai le aufaipese, o upu foi na o lea o le a pepese ai le aufaafifia lea. Ae i le manatu la i ai o le polokalame a le Saafi a le Faioa, e tatau lava ona po o ai lava se tagata matua o le sa soifua mai i lo tatou atunuu e malamalama lelei i le faaleoina o upu. E tatau la ona taumafai e fesoasoani aoao i nai fanau na soifua i nei atunuu ina ia manino ma sao ma sagatonu lelei le faaleoina o upu o le gagana. Ioe. Ia ae maeu lava le taumafai foi a nei alo ma nei foi fanau o le atunuu, ia, i le ma faaosofia o latou lagona ma manatu, e tatau ona o latou lagiina se pese, ia, e faailoa ai le pele ia i latou o le atunuu e tupuga mai ai o latou faasinomaga. E le faatauagavale foi se isi i le taumafai a nai fanau e ui lava ina le atoatoa le faaleoina o upu o le gagana, e ese le matagofie o lagona, matagofie le manatu, ia, ma uiga foi o upu na tusia ai lenei pese. E ui lava o le pese ua leva ae toe teuteu mai e Pacific Soul le igoa o le aufaipese. Ia e si aufaipese lena, ia ae matagofie o le faafeiloaiga e tau mai ai i tatou, ia, ia tu ma aga o le tatou atunuu sa masani e oo mai ai i ona po nei o lo o fai pea. Le feiloaiga a ni Malo, ia o le ava o le feiloaiga, faatinoga o le tu ma le aga e faatino ai le soifua talimalo o lo tatou atunuu, ia ma le ave o le faaaloalo i tagata ese. A o le ua 11 minute e tea ai nei le itula e 6 o tatou polokalame masani lava i Aso Gafua taitasi, o lo o taumafai pea e faafesootai le tatou Malo e pei ona masani ai, ia le Afioga i le Tama Sa Tuala, Vui Seiga Falava Masinimua, ia mo po o maua sona avanoa i lenei aso, ona o lo o matauina o lo o feagai ma le Fonousu o le Palemene o le atunuu, ia, i lenei aso. Ae o le a taumafai pea e faafesootai, ia, po o le a se fuafuaga o i ai, ia, pe tino mai, ia, polokalame e pei ona masani ai i Aso Gafua taitasi. Ia, tuuina atu foi se isi aufaipese lea, ia, e faafiafia mo lo tatou mafutaga i lenei aso. Mai le sau, a o malu i la. 18 minute ua tea ai nei le itula e 6, molimoli atu pea faafiafiaga au faipese sui fifiloi aua le faanofogofieina foi o outou finagalo i le feagai ai ma faiva ma tiute o lenei aso. Faafeiloai atu ma faatalofa atu ia Alai Nuanua Moomu, ia faapea foi ia le susuga ia Emile Iuti o lo o mafuta mai i Niu Sila, o le faatalofa i le tamaitai ia Fia Tauvao, mafuta mai i Utah. E le gata i lea o le susuga ia Tavita Lio, talofa lava, mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Malo lava faafetai, faafetai tele lava i lo outou faatasi mai. Pei lava ona logologo atu, ia, o le tatou Malo e pei ona i ai i aso Gafua taitasi, ia, o lo o tuagia i taimi o fonotaga, ia, a o lo o taumafai lava e faafesootai, ia, po o le a sona finagalo, ia, i polokalame e pei ona i ai i aso Gafua, e faapena foi ma lenei aso. O lea ua 19 minute tea ai nei le itula e 9. E le faaitiitia le agaga popole pea i le matautia ai o le feagai ai o i tatou ma le faamai e pei ona i ai nei ona po. E le o malolo lava le alu a le maliu ia ma le oti. Ioe. Ae peiseai e foliga mai i le matau, e pei o tagata ia ua maliliu i le faamai, o i latou ia e le i faatinoa ni o latou tui. E moi lava o lo o i ai lagona foi e ma le talitonuga i le aafiaga o e ua uma foi ona i ai tui, ia ae pei o le a le oooo tele i le faigata, ona e i ai lava le manatu e pei ona talanoa mai ma faailoa mai e le soifua maloloina. Ia, o le vaccine lava e fesoasoani to less down the risk o le faamai. Ae pei la o le manatu ia i latou o lo o maliliu i nei taimi, e pei o i latou ia e faale aloaia, ia po o nisi foi upu foi lea faapea e le talitonu i le tui. Toe manatua o lo o faaauau pea le polokalame a le matou Ekalesia mo le fafagaina o le community. E le gata la o i latou foi ia e leai ni nofoaga po o nai alii ma tamaitai ua i ai le faalagiga foi lea o i latou o le au homeless a. Ia, ae o le mea foi ua matou matauina, e pei ua amioai foi le matou neighborhood i gatai i le mea o lo o i ai la matou falesa ma le lotoa le Ekalesia. E pei ua le kukaina ni a latou meaai i le aoauli, ia ua faamoemoe i le free meal lea e maua i le lotoa le Ekalesia Samoa. Ia, e tuuofo la o alii ma tamaitai o Mexico, o nai tagata uli, ia ma o tatou foi tagata e auauai atu i lea aso ma lea aso o le vaiaso e kuka meaai. E le fafaga la matou i le Aso Toonai ma le Aso Sa. Ae amata atu lava i le Aso Gafua e tau i le Aso Faraile, ia ona kukaina meaai. Aso Lulu la lea na tea atu nei, ia na faaletonu ia matou, ona o si alii Mexico lena e kuka i le Aso Lulu, ua te i lava ua le alu atu. A o le tagata la, ioe, e pei e faaletalitonu i le tui, i le vaccine. Ia ua i ai foi la le tau ma tulaga e pei ona lagona foi e le matou Ekalesia ma i matou o lo o vaaia le polokalame le faaeteetega, ua ave ai la ia le lapataiga i nai volunteers o lo o fesoasoani atu i le matou Ekalesia i le faatinoga o ia mea, e tatau lava ona tui uma tagata uma. Ia ma ua matou tapa la ia latou cards foi ia e faailoa mai ai ua uma ona tui. E pei la o i ina ua atuatuvale ai la le finagalo o le alii Mexico lea, o lona aso o le Aso Lulu. Aua o le talitonuga o le alii e finau mai, e le fetaui ma talitonuga faatapuaiga foi o le Ekalesia o lo o i ai. A o le mea la e malie ai le tagata, e fiu lava e fesilisili atu, e se aumai la se ni nai mau foi o la outou tapuaiga e faamalamalama mai ai ia i matou, leaga o matou ua uma ona tui. O le polokalame foi lenei o le polokalame a le Ekalesia. O le Atua foi lena e tapuai ai outou ma agai i ai outou talitonuga faale-Ekalesia. E faapena foi la e tutusa lava ma le Atua o lo o i nei. Ia, ae pei e fealoalo faisolo lava tala a le alii. Ia, e tasi lava le mea o lo o ua tulei i ai o matou manatu, ia, o le aoaoga foi e faapea o le tino o le tagata o le malumalu lea o le Atua. Ia, o nai taumatematega leaga e faale i ai le loto o le alii e talai mai ia i matou talitonuga a lana tapuaiga e mafua ai ona tetee i le tui. Ia, a o nai a matou volunteers la, e uma ni a latou feau e fai, ia ona o lea ma ni nai faalumaga foi o taumafa, ia, e maua i lea aso ma lea aso, o mea o lo o donate atu, ia, o nisi foi mea o lo o, aua e fai la matou food bank. Ia, e i ai lava le talitonuga o nisi o meaai e avatu fua e le Malo ma kamupani faapena. Ia, o le mea moni lava ou te tautino atu, e leai o lo o alu ai foi seleni i le faatauina o meaai. E le gata la i le la o le utuina o le kesi o le taavale, ia, o le totogiina o le pili o le vai, o le pili o le uila, o le pili o le kesi, o lo o faaola ai le ogaumu vaeane le faafofogaaga, ia e kuka ai taumafa nei. Na la e pei e alu atu ai la le solo a tagata ia, ofo atu lo latou taimi ma lo latou malosi, o lo latou iloa e faatino ai ia kuka, ia aua e tapa lava sina pepa foi lele na e avatu e le sili e iloa ai o oe ua certify i mea tau umu kuka. Ua e malamalama lelei i le faagaoioiina o mea fai i totonu o le umu kuka. Ua popole la le alii lea, ina ne i ona le toe maua le faamanuiaga lea, uma lana kuka i le Aso Lulu, ia ona alu lea ma ni nai potoi aleto foi e totoe i lena aso, ia, ma ni nai faamanuiaga i mea o lo o i le pusa aisa, vaeane le faafofogaaga. Le mafuaaga la lena, ia, ua ma fitagofi atu loa ma siki akogo o lo o i gatai i le matou falesa, ia ua fai le alaisa, ia fai loa ma le skew eleni, skew pilikaki. O le mea moni lava, ia, ese le tofo a tagata i lea kuka. Leaga ua le alu atu le matou kuka lea e masani ai Aso Lulu, ia, ae maua mulimuli ane le faamatalaga, ua alu e fai le tui. O i la na iloa ai, a leai e fai lava si maualuga foi o le tusipasi o le alii i le mea o le pepelo. Ia, ma ua manino ai la, ua musu e misi lana aso kuka lea i le Aso Lulu, ina ne i le toe maua faamanuiaga ia e masani ona alu mai. Ia, ua faaumiumi la lau tala, na ma, vaeane lava le faafofogaaga Samoa, na matou toe aiuu ai ua uma le kalevai pilekaki. Ua uma ona aai e le au homeless ma le community na. Ia, o tagata la la e siosiomia o i le laai, e le o ni tagata Samoa. Tagata eseese mai le lalolagi o lo o aumau ai i lea itu o Long Beach. Ia ua uma ai la le alaisa ma le kaleve pilikaki sa fai, a ua le aai ai la le au kuka Samoa ia. Ioe. Ae mafua la ona faaumiumi lau tala lea, ona o talitonuga o tagata e mafua ai ona le tuiina lona tino i le vailaau po o le vaccine e puipuia ai mai le faigata o le faamai. Ioe. E aoga la ia i tatou ona mafaufau loloto afai a o e i ai sina ou lagona foi lea e te against i le vaccine, ia e aoga ona e faamalamalama lelei. Aua le taotaomia ia te oe o oe lava lagona, ae lelei le share, faasoa. Leaga o le mea mautinoa, e leai lava se tasi i luga o le fogaeleele ma le lalolagi e le aafia i le siama po o le virus o le COVID-19. Ia also o lea ua toe sau ma le variant lea o le Delta. Ia e fai lava si fefeu o le kama lena. E le faasaoina se tasi. Ioe. Ae lelei la lou mafaufau totoa pe o le a se lagona e oo ane ia te oe pe afai e te aafia i le gasegase ae pisia ai le isi. Ina ne i aveave la suaga o le mataupu, ae maliu le na peisia ai oe, ae e toe manuia. O le a sau faalogona? Na faapei ona maliu le tagata lea, lea sa pisia ia te oe? Faamata e te talia se tuuaiga o oe ua e fasiokia le tagata lea? Ia, o mea na e ao ona fetuutuunai ai muniao i le finagalo. Ioe. E ui lava ina ua toe suia faafuasei lagona o le alii lea fai mai e le mafai ona tofu le vaccine i lona tino leaga e le fetaui ma talitonuga lana ia tapuaiga. A ua mafaufau atu ina ua matou tapa la, a leai la sau se lipoti mai le falemai e iloa ai ua uma ona e tui, ia, faafetai tele lava i le ofoina mai o lou taimi ma e volunteer mai i le tatou polokalame, ae matou te le toe talia se tasi e le i tuiina. O i ina la, na te ai ua faapea ane, a la misi la si, ioe, si o ngā sakaga lea e maua atu i, o le a le toe maua la ia nai kapisi ia ma, ioe, alu loa fai le tui. Ae feosoi loa la ma kuka a le au Sam fai le, ia o le kuka lena, ka le vepilikaki ma le alaisa. Ai uu mulimuli loa le au kuka ua uma ona ai e homeless ma, ioe. Ia na te i lava lea ua toe falai faakopetope le matou pilikaki i lena aoauli. Toe tumu ma le matou alaisa, ia ona ua uma ona popole e le au homeless ia. Ae vaai le atu, e lua lava ia blades e faataga. A o le mea e malie ai, ua toe foi atu. Na o atu lava la, o le mea la e lelei ai, na o atu lava toe talosaga ma, e le i pepelo se isi, faamolemole, ua le uma le fia aai i le manogi manaia o le kaleve pilikaki. Ia ma fesilisili atu po o le a le ituaiga kuka lea. Ioe. Ia, faiga le au Sam. A lea ua tea laitiiti nei le itu le afa o le 6. Ia, avatu foi la se isi pese lea, ia e faatoatoa malie ai si ou aiu mai le aso Faraile o le vaiaso lea na tea atu nei, lea ua ou toe talanoa i ai i lenei aso. Usi mai la le faafofoga. Thank. A o tatou i ai pea la i lenei vaitau o le faamai, lapataiga, na ona tuutuu atu lava i ou autafa e fai i ai lau faasoa i lou finagalo. Leaga e ua i ai e pele ma mae i loto ua avea o latou soifua i le faamai lenei. Ma o i foi la e pei e lui mai ai ou lagona. Aua ua masani tatou i le faaupuga faapea a maliu loa se isi, ia faapea o le finagalo paia o le Atua. E i ai la lau fesili lea e fai lava ia te au, o le a sou manatu Suefoina, se finagalo o le Atua lea ua oti ai le tagata i le Koviti ona o le le manao e puipuia lona tino? Ia, e manaia foi a tatou fefaasoaai faapena, a, po o le a so outou finagalo i ai. Leaga o le a tele mea tatou te lau i siatua. O le tele lava o le fevesiai i ni mea e fai a le Ekalesia, aiga, ia tuu ia i le Atua. Tatou, o upu lava ia ou te faaaogaina, momoli i le Atua, faailoa i le Atua. Ou te le faaaogaina le upu lea e masani ai nisi, e le faapea ou te le, ou te aiaina o latou finagalo. E ese foi ou lagona. Le faapea ia lafo ia i le Atua. Leaga e ese foi nai ou lagona, ia ou te le taea lava finagalo. Ae pei o le a tele mea e lafo i le Atua. O le a tele mea e momoli i le Atua. E oo foi la i le upu lea. O lea o le a auai uma tatou i le maliu o le tagata na afaina lona soifua i le Koviti ona e le i tui. Leai lava se popole i lona soifua ma ni soifua o nisi tagata. E faapea ane, a e leai ou te le fia tui au ia. Ioe. Lea la ua tupu ai le puapuaga ma ua avea ai lona ola ma lona soifua, ae fai mai, o le finagalo paia o le Atua. O le a se sou finagalo i ai, Afia? Ia ua lava ia Fia ou te taua lona suafa leaga e pei e latalata mai. Mafanafana tele i matou ma le tamaitai. Ae a i ai lava se isi e fia faasoa o le tatou au mafuta i lenei afiafi, e le tuia lava le finagalo. Faatalofa atu ia Kelemete Pesamino, e le gata i lea, o le tamaitai ia Emi Papalii Poumau. E faapea foi ona faafeiloai atu i le fetalaiga ia Tuiafiso Aloi Tauiliili, malo le soifua manuia Chief. Ia, po o a mai le lockdown ia te outou i Ausetalia, Tauiliili. Ae faafetai tele lava, faafetai o lea maua atu o lo o maualuga pea le aoina o le masina i le soifua. Ioe, moni lelei lava Taumuaa, ua leva foi nai fatuga ia, aemaise pesepesega a nai high schools, a e ese le logomalie i le faalogo. Latou toe teuteuina o nai pesega tuai, tuaa ua fai i lagi le folauga o i latou na compose ina nei ia pese. E tasi mea o le high school a lau afioga a Taumua, ioe, ia, Go Lions, malo, malo faafetai. Ia, o tulaga la na. O le vaiaso foi na tea nei, e le i mafai ona ou auai mai i le tatou polokalame, ia ona o lo o feagai foi lo matou aiga ma maliu foi o nai matua tausi, tagata matutua o si o matou aiga. Ia na alu foi i le laina lea. Ia, lea la ou te faatalitali, po o le a se upu a faifeau o le a tau i le maliu lea. Leaga o le loomatua na tili atu i le falemai e musu e fai se togafiti. Ua le fetaui le malosi o le loomatua e toe catch up ina ai le ia se ea mo ia e ola ai. Ia o le togafiti la na taumafai alii ma tamaitai fomai o le okesene. E faapea le faamatalaga e lolofi atu le matou aiga ua uma ona saini e le loomatua le pepa. Aua. A ua lava ne i faia lava se mea ia te ia. O malie lava ia uma. O le a la ia le upu a le faifeau o le a fai? E ese le feteenai o lagona i ia mea. Ioe. E i ai foi si au uo mamae a na ma ola faatasi mai lava i le afioaga na galulue ai faafaifeau nai ou matua. Ua taua mai foi ua maliu. Ou te le mailoa la pe faapei ona pesia i le faamai, pe alu foi i le laina lea o le le fia kuia o lona tino. Manao e soifua e aunoa ma se isi lava vailaau. A o le faalavelave la, o la e sulu i fomai i nisi ituaiga gasegase e maua ai. O le a se manatu a i latou e teena le vaccine mo le COVID-19 ma le Delta? O le a so latou manatu ma le Tylenol lea latou te taumafaina ma inuina e foia ai le flu ma nisi lava mea? Ae faafefea le ibuprofen ma le Aleve e faatea ai le tiga o se mea o le tino? Ma ituaiga painkillers eseese. E le o se vailaau ea ua oo i totonu o le tino. Ae aisea lava ua te i ai lava ua faapea ia manatu o o tatou tagata i le vaccine lea mo le Delta ma le COVID-19. E fai lava si faigata foi o le mataupu pe a faatalanoaina. Ia, ae o le tulaga moni lava, toe foi i tua i le isi maga o le mataupu e pei ona ou avatua i le, a e pesia nei, ua toe manuia i togafitiga lou faatafagasegase. Ae ina ne i pesia se isi tagata ia te oe, ae maliu, e talavatia ona tatali tuuaiga o le a oo atu ia te oe. Alii Soifua, ua tatau ona e mafaufau o oe na e fasiokia si tama o Lafai. Ou te le i fasiokia se Lafai. Ou te le i alu i ai ma se lua i le fa e sasa ai. Pe na ma tauai misa, ia ona tutupu ai lea o nisi mea ua maliu ai. Ai na maliu ai le Koviti. Atonu o lagona na o le a oo ia te au ou te faafiti ai mai le maliu o le isi. Ia, e le itiiti le feteenaiga ma fagatuaga o lagona o le a tutupu i mea faapea. Ae a e manino lelei i le ogaoga o le pesia o le isi ia te oe ma maliu ai, e tatau la ona e talia gofie. Ia, lea la ua maua atu le finagalo o le Afioga ia Tutaumua, ia o le latou vasega o le 1982, lea la i ai faafiafiaga ia. Ia, ua fai si leva, 82, 92, 2002. Ia, o lea o le a 40 tausaga. Ioe, a o lea e matagofie fatuga. Oi, sole. Ia. Faafeiloai atu ia Barbara Rodney o lo o faatasi mai. Faafetai tele lava i le faafeiloai mai Barbara. Ia, e faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo. Ia Valley, oh, masalo ua malulu outou a Barbara. Aua o lo outou nofoaga foi i le toafa e ese le vevela pe a oo ina summer. Ia a o lea ua vaaia ma faalogoina le suiga o le tau, i lenei vaitau iā matou i inei i le itulagi i Sasae, Saute, o le tatou atu California nei. Ia, o lo o faapea mai, se i ou tago ae taumafai pe lelei lau faa-Samoa fia i lou finagalo. E mafai ona i ai se faafinauiga agai i le finagalo o le Atua, ia, e pei e faale manatu lava e loloto tele ai i nisi. Ia, ioe, o le, o le mataupu lenei e tatau lava ona laualuga sona talanoaina i le vaitau lenei. Ia, ae faafetai fia mo lou finagalo faapalagi lea ua ou faasamoaina. Ia, manatua foi na ou fai atu, ou te faaletalia tele le gagana lea leaga o lau polokalame o polokalame mo le aganuu e aofia ai la ma le gagana o measina a le tatou atunuu. Leaga a tatou agai loa i nisi mea ese mai, o lona uiga ua tatau foi ona fesiligia po o le a sou lagona faa-Samoa ia te oe o le Samoa. Ae faafetai mo le finagalo. Ia, o tulaga na e tatau ai lava ia i tatou ona loloto la tatou suesue, o tatou mafaufau manino i ai, ia i lenei vaitau o le feagai ai pea o tatou ma le faamai. Ia, i ai e pele ma mamae, o tatou uma lava ua i ai i le tulaga lea. Leaga e i ai le manatu e leai lava se isi e le i aafia se tagata o lona aiga o e pele i le mafutaga e le i fano le soifua ona o le faamai. Tatou uma. Ia, ua tatau ai lava la ia i tatou ona o tatou maua se lesona e aoaoina ai tatou, aua e tatau ona o tatou fesili ane, aisea lava ua ola ai la tatou ae oti o. Ioe. Ia, avatu foi se isi a tatou pese lea, ia e tova ai a tatou talatalanoaga i lenei taimi. Sa. Faafiafiaga aufaipese sui filoi molimoli mo lo outou faafofogaaga, ia, a o feagai ai ma faiva foi ma tiute o lenei aso. I le, ia aua e te manatu faapea fia, e leai ia la o le toe attack ina foi la oe, ia, ae faasao mai ka upu. Ia, ae faafetai tele lava mo le taliaina foi o uiga o lenei polokalame. Leaga e ao ai i tatou ona uumau o tatou tofi. Uumau. Mataulia foi e i ai isi pese o lo o fatu e nisi o tusi pese o le tatou atunuu e tatou te aualofa ai ma ni o tatou moomooga, ia, mo a tatou tu ma a tatou aganuu, aemaise o le tatou atunuu. Ioe. Ia, aua a faapea la o le a faapenaina ona fai, ia, o lona uiga ua le, ua oo le tatou uu i a tatou tofi ma a tatou tu ma aga. Ia, ae tatou mafaufau atili pea i ai. E faafetai mo finagalo e pei ona fesoasoani mai ia Fia ma le afioga foi ia Tutaumua. Ioe, e le faigofie le mataupu lenei i lona faatalanoaina. Ia, pei foi la ona aumai le finagalo o Fia, e le tatau ona o tatou tuuaia le o le a maliu ai le isi pe afai e aafia i le Koviti, o se fasi o tagata. Ioe, atonu e ne o tatou gutu, vaeane le faafofogaaga tatou te lafo se upu faapea. Pei e faigofie lava le lafo o le upu foi lea i se tagata foi lea na ia faaaogaina se mea malo, o se mea maai, ia po o se mea matautia e pei o fana, laau malosi. Ia ona o tatou faailoa le fasi o tagata le, ia le tatou ave pasi fou lea, ua e vaai i le, la ua sui le tatou ave pasi, ia lea e maua tala faapea o le fasi o tagata. E pei la o ituaiga talanoaga na, e pei e faigofie lava ona o tatou tau faapenaina se tagata na aafia i ni faalavelave faapea, i ituaiga auupega la na. Ia ae mo le faamai lava ia, ia, e pei e faigata, leaga e le i tupu muamua ia i tatou, o lea faatoa tupu. Ae mo le ooooga lava pe a faalautele ia manatu e talanoaina ai, e tusa ua laina tutusa lava ma le tagata na faaaogaina le agaese po o le se mea malo e faaoo ai le oti i se isi. Ia ae sao lelei lava, ou te lagolagoina foi lou finagalo Fia, e faigata ona o tatou talanoa ai. Ai lava seivagana ua talanoa i le ituaiga talanoa foi o le muimui, lea ua masani ai foi o tatou tagata. Ia ona faatoa faigofie lea. E pei foi la o le fesoasoani mai a Tutaumua, ia, o lo o i ai lona lagona, o le a lava le taimi e maliu ai le tagata, po o le tagata ua uma ona tui pe le i tuiina, ia, e lagolagoina la e le Afioga ia Tutaumua, o le finagalo lava o le Atua e fua i le taimi e finagalo ai ia ia e oti pai, po o la fai, po o suefuaina. Ia, manaia foi le faasoa lea. Ia, o Fuarosa Muliau ma Sealii, ia, o lo o talanoa mai agai i le tatou pese na uma atu nei. O lo o taumafai pea e faafesootai ia le Afioga ia Vui, ia, mo tulaga e pei ona i ai faatalatalanoaga i vaiaso taitasi. Ae a uma la le tatou pese lea o le a toe taina atu, ia, ona outou faafofoga mai lea i tatou faaaliga faapisinisi. sweat under her clothes since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90825. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're away. Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange i so le ngā leo Sofia ai le me maua atu. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. E, ka ke koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. Taimi o le ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo ini. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Al Rupa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia. E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. Ke alofa, malo soifua. Ia, lea ua matau atu ua mafuta mai foi le tatou Malo e pei ona masani ai aso Gafua taitasi. Ia, le Afioga i le Tama Sa Tuala, le Afioga ia Vui Seinafo-lava Masinamua. Ia, se maia la le faafofoga Samoa, ia o le a liliu atu i le tatou polokalame e pei ona masani ai le Afioga ia Vui. Faatalofa atu i lau Afioga Vui i lenei vaega o le aso, malo lava le soifua manuia. Ia, taluatai foi i tapuaiga o le usugafono o le tatou atunuu i lenei aso, malo lava. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. E faapea foi ona ou ofoalofa ma faafeiloai atu i lau tofa Soafuaina. Faatalofa atu foi i le Faatonu, le Susuga ia Tuilaepa, ia, aemaise foi o le faafofogaaga lautele o le tatou atunuu, paaga masani a le siufofoga o le taeao fou, ia, i so o se vaega lava o Amerika ma le lalolagi o lo o faapea ona maua mai ai le tatou fesootaiga i lenei vaega o le aso. Ofoalofa atu i le agaga faaaloalo mai lo tatou atunuu ma le Palemene o Samoa. Talofa lava. Ia, malo, faafetai, faafetai o lea lava ua logomaua i le faafofogaaga foi a Samoa o faatasi mai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Ia, ia le siufofoga o lau Afioga, e tainane foi o le tanoa faafeiloai. Momoli atu ai le agaga faafetai. O se tau ia tatou i Samoa, Vui i lenei aso, ma sau matau i ai i Tiafau, le malae foi o le faautugatagi o le atunuu e pei ona e tatou feiloai ai nei. Malo faafetai Suafoina, o le tau o le matua vevela lava. O le mū tigitigi o le la, ia ua matauina lava ma le totoa ia le ese foi o le tulaga e pei ona i ai, amata mai lava i le aso Gafua, ia seia oo mai lava i lenei aso. E pei o vaega na, ua matau ma le totoa i ai, ia ona o le suiga o le tulaga e pei ona i ai le tau, ia ona o le vevela. E le matua vevela lava, e le o sina vevela e avane ai, a o le matua vevela lava. Ia, e le mailoa pe o a nisi tulaga e i tua atu o le vevela, ia a o lo o toafimalie, ia e agiagi lava savili mai ia i le itu i sasae agai i sisifo, ia ae e le mafai lava ona a e tu i fafo savili mai ae le mafai ona alofia ai le malosi o le Vevela. aave o le la i le tulaga e pei ona i ai. Ia, o le tala atu lea e tusa ai o le tulaga o i ai le tau i lo tatou atunuu. I le agaga faaaloalo. Malo, faafetai. E pei e foliga mai o lena e te i ina i le Maota Fono. Se i fai se molimau a o se saunoaga foi i lau Afioga Vui. O le a se matau i ai i felafolafoaiga foi o mataupu, ia, ma lou silafia i ai uiga o finagalo foi o le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo, ia, a o tutulai e sausaunoa e pei o le avanoa na tuuina e le Fofoga Fetalai. Se i fai ai sau saunoaga ma le agaga faaaloalo Vui. E malo faafetai. O le matau i ai i felafolafoaiga aemaise foi o lauga a sui usufono mamalu, e i ai lava lauga e manaia, manaia i le faalogo. Ae i ai lauga ua matua le, ou te le fia faalogo lava i ai. Pei la ona i ai ia lauga ia na ou tu loa i luga ou sau i fafo. I le tulaga e pei ona i ai, o le e le o mea la e toe fia faafofoga i ai le atunuu. O le toe ta i tua pe toe ato i tua le tili ina ia toe ao mai le nafunafu la i tua. E le la pei ona tali ai ia le leaga o la e latou te tulai ai loa aumai le latou faasea i le mea lea sa faalala ai. E le i fai atu le atunuu a mea o e faalala. O latou lava na o ifo faalala. Ia, pei o vaega la ia, ia ua talagona ai, e le o paleni le, ia le, manaia lava saunoaga a isi. Ae a toe see loa i vaega o la ua uma ona saunoa i ai le Fofoga Fetalai ma faamalulu ia i latou, aua ne i toe tagofia e se saunoaga vaega ia. A la lava e tau mai ai, o la e aaitui i le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Nofoa. A e le o usitaia le, ia le poloaiga la ua uma ona aumai faafia. Ia la lava, ia le ala foi lena o le tulai mai o le Afioga i le Tamaitai Palemia, leaga e le tuumamaina, faapena foi Laauli ma Olo ma Valasi. Leaga ua le taugamalie, ua le, e le fia faalogo Samoa i mea o le tagata ae, ia o le a fai la ia te ai, o latou na amata ia latou mea ia. Ia pei o le uiga lea, ae sa faita nei, ia toe tulai ae ma le latou taitai, e la e manatu lava si toeaina ia o lea, o la e Palemia. Ae leai, la e tau faamasani i le mea o le nofo i le Itu Agai. La e tau faamasani i ai. Ioe. Ia o le mea lena, o le tulaga lena e pei, pei o le tulaga lena e pei ona i ai. Ia le vaega o le Malo, malo faafetai Vui. Ia. E i ai la mea na e pei e, ai ona ua leva e le o toe, o lea faatoa toe maua lea o se itu e, e agaia le Malo i le taimi lenei. E pei ua ou tau le manatua ai i taimi ua mavae i le feagai ai foi o le Faigamalo ma se Itu Agai. Pe sa tupu ai le mea lea o le faapea, e pei o le mea lea ua tino mai i fono e, i aso fono e lua ia ua mavae atu nei faapena foi ma le aso. O le tu, o le, o le, o le, o le tulai ane o le taitai o le, o le Vaega Faaupufai, e pei e tau punipuni ia, ia latou ia lauga a faipule o lana vaega. O le a se finagalo e ua tutusa ai ma Tulafono Tumau e faataga lea mea? O le tulai ane o le Taitai o le Itu Agai pe tau punipuni foi lea pe tau ave se talosaga i le e toe tuu atu avanoa mo a latou faipule. Se aumai i sou finagalo. O aga masani ia o le Palemene. O aga masani ia o le mea nei o Palemene. E leaga e a foi o a o le tiute lea o le tagata lea, ia afai o le Taitai o le Itu Agai, o le tiute la lea o le Taitai o le Itu Agai, ia o le tulai ae ina ia mautinoa e a foi e le gata ina ia faasaoina ia lana sui mamalu. A ia taua atu ai foi lana sui mamalu, ia faaeteete le soona saunoa i vaega ia. E pei o mea ia e lea foi e taua i le gagana Peretania o point of order. E manatua foi i aga masani o mea nei o Palemene, e i ai lava tagata faapea o lona tiute, a faalogo atu loa o le a lavea le tagata o lana faipule, ona tu loa lea i luga, ona fai loa lea o le upu lena, o le point of order. Ia, na tau mai la lea o le vaega lea faapea ma faapea ma faapea o le Tulafono e pule ai le Maota, aemaise o Tulafono mo standing orders. Ia, o aga masani lava a le Palemene, a o la lava e faafoe mai lava e le Afioga i le Fofoga Fetalai latou ia le taualumaga o le o i ai. O le pe o le uiga lea o le faamatalaga, e leai o aga masani lava. Ae tulai lava e, ia, ona vaai mai o le a lavea lau sui mamalu. Ia, a uma la, o lona uiga, ua atu lea i o i le latou nofoaga. Ia, a o ai ai lana faipule lea, se au toe soovale. E pei o nai vaega na a Tuefoina, o aga masani lava na o le Palemene latou. E le mafai ona tuua. Ia, i le agaga faaaloalo. Malo, malo faafetai mo le finagalo faaalia e tusa ai foi o lea vaega. Se i tatou e, o lau fesili lea e tau faaataata atu Vui, mo sou finagalo. E pei e le, o le a me'i ese ai ma taualumaga o le fono i lenei taimi, talu ona aloaia le ulufale o le Itu Agai i totonu o le Maota, o le faatauto, ma mea faapena. Ae pei o lau fesili e mafua mai agai i le iuga o le faamasinoga lea ua mafai ai i la latou pule ona avatu i totonu ia Tuilaepa ma lana vaega e faatauto. E pei lava ona tatou manino i ai i le Tulafono Faavae i le 45 aso e tuanai ai le faiga palota, e tatau ona faatauto ai i ina ia faipule uma ua filifilia e itumalo o le atunuu i la latou faiga palota. E foliga mai la le iuga lea Vui i sa'u matau faale-atoa, e pei e foliga mai ua le aloaia le faamasinoga. O lea ua pule latou ona e foliga mai e pei o la ua taumafai e faamalie itu e lua, ma ia aua ne i tupu le mea lea na tautala ai Tuilaepa e augatau le atunuu i le mea lea i le o atu faalala. Se i aumai i ai sou finagalo Vui, o gafea tonu o taoto ai le amiotonu o le faaiuga o le faamasinoga i lea ua tulai mai ai i le taimi lenei. E leai, ou te talitonu lava e leai se mea o la e matua amiotonu lava le faatinoga e le Faamasinoga o le faaiuga. E leaga o vaega tonu ia sa ave ai le talosaga a le HRPP ina ia silasila i ai le Faamasinoga. Lea la ua sau sao ai lava le Faamasinoga, ona o le upu lava lea sa masani ona tautala ai latou. A le faatautoa la matou faafefea le faafefea le aia tagata ia na palota mai ia matou. E tuu atu la i le Faamasinoga, o le mea tonu lava lea lea na sa tautalagia e le Faamasinoga i taimi foi o fai faamasinoga ai. Le faaeteetega lea e ala ai ona manaomia e le Faamasinoga le tatau ona faatauto tagata i le taimi faatulagaina pei ona faatulagaina mai e le Faavae. E ui lava la i le tulaga e pei ona tatou tilofia le 45 aso ua uma le 45 aso e le i faatautoina, ia la lava ua tali le Faamasinoga. Aua e silafia foi Suefoina e le mafai ona tali le Faamasinoga i se isi lava mea e le o se mea na avatu na pursue atu le i le talosaga. E tali sao lava la le Faamasinoga e tusa o le talosaga lea na avatu. O le talosaga lea na avatu, afai nei la e le faatautoga latou, faafefea le aiatatau a tagata ia na palotaina latou. So, o latou na latou le amanaia ia le finagalo o tagata na palotaina latou. Ona o lo latou omai faatuala, a ua uma ona fai mai tagata, ia omai loa e o i le Palemene. Ae talu ai ona o lea na latou faatauaina atu le vaega lea, lea na tali sao lava i ai le Faamasinoga. Ia i lou la talitonuga, o la lava e sao le faaiuga a le Faamasinoga. Aua o i le sili ona taua, afai nei e toe o latou e toe fai faiga palota, o lona uiga, ua faaleaogaina la ma le ia le aiatatau ma le ioega a tagata na filifili ai latou ia. ia pei foi la ona latou tuuina atu i le Faamasinoga. Lea la ua tali sao ai i le Faamasinoga, e leai la se mea e tau o se le amiotonu o le faaiuga a le Faamasinoga, leaga o le vaega tonu lea na avatu e latou e silasila i ai le Faamasinoga. Lea foi la ua tali i ai le Faamasinoga. I le agaga faaaloalo a Sulufoia. Malo, faafetai. Se i toe faamanino mai lava le vala lea ina ia malamalama atili i le faafofogaaga a le atunuu. Leaga o lea i luga o tusitusiga i le upega tafailagi ma le Facebook ia le faitioga a tagata ia ma o latou faapea ane ai ua le tatau loa ona toe faaaogaina lea Tulafono o le 45 aso. Lea la ua aumai lau saunoaga Vui e faapea o le a le amanaia ia le aiatatau a tagata na palotaina ia vaega o le a le faatautoina pe afai e toe foi e fai le faiga palota. Ae o le fesili la, ae o le a se vaai a itumalo pe a faapea o le a le faaaogaina le latou aiatatau? Faamata e le sau sa latou tilotilo ma se tuuai i la latou sui na o latou palotaina ua mafua ai ona le manatu atu le Tulafono i la latou aiatatau lena. Se i toe aumai lava se finagalo i ai o lau Afioga i le vala lea. Malo faafetai Sulufoia, faigofie o le tali o le mea lena. Ia, ia. Afai o le manatu o itumalo e le fiafia i le lagona o le latou faipule ma le mea lea ua fai e le latou faipule, ua leva la ona tatau ona omai i ai. Ia, ia. Ioe, pei ona ou fai atu i le faafofoga mai a le atunuu, e leai e le sese le Faamasinoga ma lana faaiuga. Malie. Afai o lea e faapea mai, a faapefea la ia, ona o lea na sau le tagata lea, sau le tagata lea le faia le mea e tatau ona fai ae. Ia, ia, ia. O lea ua tatou iloa i i, o le isi foi vaega lea e taua ai, o lea ua tatou iloa i i, o le tele o manatu ia o mai faipule fai i totonu o le Maota, o manatu o faipule. E leai ma se tala a tagata la o faia i ai. Lea la ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga, sao lelei le faaiuga a le Faamasinoga, tusa toeitiiti lava faapea mai le Faamasinoga, o le isi taimi tou toe fai tou manatu i totonu o le Palemene le la, o muamua e fesili i tou itumalo. Tagata la na palota mai ia outou. Ae le o le sau lava o oe fai mai le manatu, ae tau ai le itumalo. Ae le i talanoa i le itumalo, aemaise ai mataupu ogaoga. E pei la o lau faamatalaga, ana faapea o le vaega tonu lena e finagalo i ai itumalo, o le a la mea na le omai ai itumalo e omai e faatonu le latou faipule lea? Pe afai lava e moni, a, ioe. Ia leaga la e le i omai itumalo e faatonu le latou faipule, aua leaga la e tilotilo uma mai lava i le TV ma mea ia e fai atu. Moi. Ia. A, o lona uiga, o la e auai o latou lagona i le mea lea e fai e le latou faipule. Ia. A, o lona uiga, o le tagata lava lea o lea e lilifa i ai le tofa ma le faautaga a lea itumalo, pei foi ona latou filifilia. Ia, o le uiga lena. Ioe. Ae alolofa le tatou, tatou. E oo ia te au, ia te au o le ua uma ona oli le matou nuu ma le agai i le toe fai o le palota. Ia, ia. Ae ua le taua lena ia te au. Ua le taua lena. O le mea au le fai o le tau faamalamalama i le matou nuu. Leaga ua le fiafia ia toeaiina, le fiafia tagata. Ae tou te silasila mai i le tulaga e pei ona i ai. Ia o au lava lea e faafeagai ma le matou nuu ma mea e fai. O le iloa e au po o fea o i ai le aualii lea na o i le palota. Le iloa e au po o fea o i ai le matou faipule. Ae le taua lena leaga ou te le i sau e pepelo le matou nuu ma le matou itumalo. Malo, faafetai. Leai, afai lava na ou sau e ofo lou ola e tautua, ia pe ou te faipule pe ou te le faipule. Afai lava o i ai se agavaa ia te au e faatino ai mea e finagalo ai lou nuu ma lou itumalo, why not? You know, e le faapea foi na o le faipule e faatino ai sau tautua i nei mea o nuu ma itumalo. Atonu e i ai se taimi, e i ai se taimi. Ae o vaega ia e pei ona ou talanoa atu, ina ia manino ma malamalama, ma ia tofamalie foi ia lo tatou atunuu. O tatou pei ona outou faafofoga soo ia Laauli ma Fiame, o le rule of law, ia le faatuatuaga sa ave ai le e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, o le a lava la le mea ua aumai? Ae manatua foi, o le case lea na fai, e le o se case a le FAST, o le case a le e faasaga i le Fofoga Fetalai. O lona uiga la, e le mafai ona aiaiga fua e le Vaega Faaupufai ia le matafaioi a le Fofoga Fetalai, leaga o le matafatolu lea o le fefaatauagai o le pulega o Malo. I le agaga faaaloalo a soifuaina ma le faafofoga mai o le tatou atunuu. Faafetai, faafetai. Faafetai Vui o Tuilaepa. E faamolemole, o le aso lona lua lenei talu na i ai le opposition ia po o le tatou vaega foi lea tau o le Itu Agai. Ia. Ua faalogo atu ma le vaavaai a le atunuu, i le faitauina o o lauga, ioe, a o sui ua leva i le Palemene. Lea la ua faalogologo atu o faapea mai le le Fofoga Fetalai, tasi lea Tulafono a le Maota, o le faitauina o outou, o outou lauga i totonu. Pei la o le sui lea o Vaimauga lona 3, Vaimauga numera 3. La se silasila i ai a lau Afioga Vui ma le mamalu o le tatou atunuu, e le matagofie le leva na i totonu o le Palemene ae tau faitau mai faapea. Ioe, ia, le a se vaai i le tatou faamolemole. Ia, e faafetai atu a Tuilaepa, a a o le vaega lea e le mafai ona ou, afai lava o le o le finagalo lea o le Fofoga Fetalai ona o Tulafono o le Maota, ia, e tatau ona usitaia. Ae silafia foi, ia, e le mafai ona tutusa uma ai nei mea o matai, a, i lauga. Ona tatou te iloa foi lava mea nei o lauga, lauga faapea. Ia, o le teuga o le lumafale i le itumalo. Ai la iloa uma e le itumalo, o lenei tagata ua pei o pei o i e faalogo uma ai tagata pe se tagata iloa. Ma ua la la le au tilotilo mai tagata i aso ia le au tilotilo mai tagata i totonu o le Palemene, na o le leo lava la e latou. Ah. Ioe, a la foi sa faitau lava lea ia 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 a nisi o faipule fou i na vaitaimi. A o le au matutua lava la, ai, se leaga o upu lava ia a Samoa lea tatou te lauga, e lauga i le oti, e lauga i le faaipoipoga, e lauga i le... E toe sau foi e toe lauga i i e faaaoga upu lava, pau le mea o le fetuunai, ne i te i ua oso mai se upu e fai i se oti, a o lea o le a fai i totonu o le Palemene. A, ioe, o le, o le, o le, o le, o le poto lena a le Atua e, lea e tautala i ai le tusi. Ae a ae omai loa la le vaega lea i ai tatou, a, ia tatou, tatou nei au aooga, ia omai loa ua omai, o le poto ia a fai atu e ganu mai, oh, ka le saosaoa o le ganu, koe na le mafai ona, ae le faatafa ai lavea ai. Ae a fai atu loa la e talanoa, e talanoa mai ma lauga mai i le gagana lea e tau o le mother tongue, a lona lava atunuu ma ona matua ma lona atunuu, sole, o le matua oti lava. A o i ina lea e fai mai, fai soo ai le tala a isi tagata atamamai. Afai po o le a lou atamai, a e le iloa ona e tautala i upu a lau lava gagana, oka oka e, o oe o le vale saupaa. A! Ia faapea se mea, pei ona ou fai atu, se e te iloa i i le tagata e le i lauga ai lona olaga. A! Ia, a alu e ave le sii, alu fai i le isi matai o le latou aiga, sau tatou e ave le sii. Ia na alu atu lava lea, ia na o le faamaepaepa lava. Ae lea la e oo loa i mea faapea, ia ona omai loa laia lea ma api foi ia ma pepa e fai ai ia lauga. Ia la la e sao le Fofoga Fetalai a fai o le Tulafono lena a le Maota, ia e le tatau ona faia ni mea faapena. Ia, e pei ona ta fai atu, ia leaga e eseese lava, e ese foi ia tatou ia ua tele gofie lava le tagata foi lele sa tautua tuavae. O le tagata la lena e sau ai i totonu o le Maota lea e poto ai lava le gutu. A. Ioe. Ia ma o nei foi mea o lauga e le, e le taua lauga i totonu o le Maota i lou lea talitonuga. O le a la aoga e manaia ai lau lauga ae uma ifoga ae fai mai le Fofoga Fetalai, ia ua toe 2 ou minute. Ae la e le faia mea e manao ai lou itumalo. O lona uiga ua mamafi lou taofi i lau lauga ina ia faafofoga mai lou itumalo, oka se manaia o le poto o le gutu o le tama lea sole. Ae galo ai la mea, ua leai se taimi e fai ai ia. A na tuu le taimi lena e faaalu uma i le matuai lau ai i fafo ia mea uma e manao ai le itumalo, ia ona faavasega lea. Faavasega ai lava lea e latou. A, ia i le agaga faaaloalo ae fai atu ai foi. Malie, malie, faafetai Vui. Le upu a Laauli lea na lafo ua galo ia te au po o le a foi le upu a o le a foi le taimi na fai ai, a o lea lava e toe lalaga, lea lava e toe aumai po o le sui faipule lava lea na fai i tina, lea la na tulai ia le Tamaitai Palemia ma pei e tuusao le faamatalaga, o le upu lava ia na ave i tina na lafo a ua faapolokiki. Se i faamalamalama po o le a le uiga o le tala lea a Fiame ua faapolokiki e le vaega lea le upu na lafo i tina. Tamaitai. Tamaitai. O le, o le, o le upu moni lava la e silafaga le Atua. A. Malie. Ia, e le taea la e au le tanoa i le Afioga i le Tamaitai Palemia. A. Ia. Ae leaga o au lea sa faalogo lelei i ai ma matou uma nei na faalogo lelei i le saunoaga a Laauli. Faamolemole Samoa, e le i faia se tala a Laauli faatatau tonu i ni tiga. Na fai le saunoaga a Laauli e le Malietoa e faatatau ia i latou o lo o lalafi i tua mea o fake pages. O lona uiga, e le na o ni tiga, afai o i ai ni tiga lelei, o lona uiga e faatatau ia latou, afai, a e le na o ni tiga lea e i tua o fake pages. O i latou o i tua o fake pages. O la, o le gā na faatatau i ai le lauga a le afioga i le Laauli a le Malietoa. Ae ona ua lolo'u lolo'u e tagata a, ona o le taumafai e suesue auala ina ia faaleaga ai le saunoaga manaia a le afioga i le Laauli a le Malietoa. Oka. Ou te le o vaai atu faapea ou te ʻau ia Laauli, leaga o lea na matou faalogo uma i ai i le saunoaga a Laauli. E faatatau i mea nei o tagata e lalafi i tua o fake pages. Ae leai se saunoaga a Laauli na fai e faatatau i ni tamaitai o le atunuu. Ia tamaitai o le tamaitai lea e ave i ai le faaaloalo a le a foi a le Vaega Faaupufai. Silasila foi i le tamaitai foi la e ave i ai le vaega le faaaloalo, o le tamaitai muamua foi lenei ua avea ma foi ma Minisita o Tupe a le atunuu a Samoa. Ia, ina ia manino ma malamalama, pei ona ou fai atu, ou te le, e le, ou te le taea ma ou saeuina fua ma saveuina le tanoa faalele i le afioga i le Tamaitai Minisita. Ae ou te talanoa au ia i le mea o lea ou te iloa, ma le mea na ou faalogo i ai, ma le mafuaaga na ala ai ona fai, na faatatau le saunoaga a Laauli a le Malietoa ia i latou uma o lo o lalafi i tua mea nei o a foi o api o foliga ae leai ni, e leai ni ata, ma leai ni igoa, e ese igoa la e omai ai. Ia e pei o le agaga lea, ne i ave sese lava lenei mea e tagata, ia ma faapea ai ai e le faaaloalo le Laauli a le Malietoa. Ia le faaaloalo o le faaaloalo a Laauli lea e pale ai Fiame, tulou. Ia, malie lava, malie lava. Ia na e tau o le tagata e tumu le faaaloalo. Ia i le agaga faaaloalo a Ia, faafetai. Tuilaepa ma le faafofoga mai e Samoa. Vui e taumafai lava e tele ni nai fesili ae leaga o lea ua vaai atu pei o lena e te tapuaia le fono o lena e te totonu. Lau fesili mulimuli, faatoa uma lava na fai le faatautoga ma feopoopoai, fusi atu ma fusi mai le Aso Faraile lea na tea nei. E le i po lelei le Aso Faraile ae toe lele mai i luga ia, leaga o lea e faitau uma ai lava matou i fafo, polokalame a le HRPP. E le i logo lelei le faalogologo, ioe, ma tuuaiga foi ma faamatalaga, e le logo lelei le faalogo. Ae pei ona ou fai atu, e le i po lelei le Aso Faraile, fusifusiga ia na vaavaai atu i ai, ia o fusifusiga e oo mai le faavavau amene e le toe, ioe. E, Sogi e Iuta. Ia, Sogi e Iuta. Tonu lava. Ia se i saunoa e uiga i lea vaega faamolemole. Malo faafetai atu a Tuilaepa. O vaega ia e lagona ai le faanoanoa. O le upu moni lava, e matua faanoanoa le Atua o i le lagi. Ua faanoanoa le Atua o i le lagi. Na o tatalo apilikia lava mea lea e fai. Leaga e le o le faalelei lena na fai mai ai le Atua i le tagata foi lea, alu muamua e faalelei i lou uso ona e sau lea ofo mai lau taulaga ia te au. E le o le fusifusi. Leaga o le Atua e silasila i le loto. Ae le vaai ni mea, ni mea foi e faatino mai ni tagata. Ia foi ua silafia e le Atua i le taimi na afio mai ai lona alo pele o Iesu Keriso. Fai vavega, faamalolo tagata mamai, faapupula tauaso, ae uma ane lava e fesili atu i ai ia Pilato ae fai mai, tatala mai le tama la le o Palapa ae faasataulo Iesu. O le uiga lea o lea tatou te vaaia pea, amuia, amuia i latou e mamā o latou loto, aua latou te iloa le Malo, latou te iloa atu le Malo o le Atua e pei o upu o le lauga faaamuia a Iesu Keriso. A o le mea lea e i ai, e sao lava ia, leaga o mea nei na valoia e Iesu, o e alalaga atu ia te ia i laugutu, ae mamao o latou loto. Faapena uma lava le mea na tupu. O le pei ona ou fai atu, o le sogi e Iuta, le sogi sa fai. Tatou iloa uma lava nei mea. A tatou a outou silasila i ai i le nofonofo a le Taitai e nofonofo lava foi lele ma ma lana maka uliuli la e fai. A la e faasolosolo lana vaai i tagata la e. Masalo ua faafia ona foi lana silasila i ma lana vaai mai ia te au ma foi atu ai. Mea na e pei ona fai atu. Ia vai silasila foi i ai, o lea lava e tu i luga ma fai lava nei lauga ma toe tau lo latou faalala i lalo i lalo o ulu ma. Ae na fai atu Fiame ma le Fofoga Fetalai e o e faalala i lalo o ulu. Ae faafefea la le omai foi a tatou ia faalala i fafo ma leai se power, leai se mea e tasi. Ioe. I le aso na fai ai le faatautoga. O amuamu mai le faatautoga e fai i le faleie. Faafetai o lea e faatauto i le faleie. Iesu na fanau mai fanau i le falepovi. O uiga na o le loto maulalo. Atonu o le isi lea vaega e a foi e avatu ai foi se tuualalo i lo tatou atunuu. Aua ne i tetena i lo outou finagalo le taua soo e Tuilaepa ma le HRPP o tatou na faatauto le tatou faigamalo i le faleie. O le faataiga lena, atonu o le ala foi lea e se e i ai mafuaaga o mea e tutupu. Faafetai ua latou loka le ua latou lokaina le falefono ua omai ai e tau atu ia Samoa o le faigamalo lenei e faavae ma lona amataina e amata i le loto maulalo. O se isi lena vaaiga la e misi ia tatou. La e misi ia tatou. O le faasinomaga lea a le Atua na fai mai ai i tagata ia, oe loka le falefono, oe loka le falefono. Se i tago e tau atu ia te outou le ituaiga faigamalo ou te manao ai. Fai loa le faleie, ulagia loa, pe a o le ulagia o Iesu i le falepovi, lena tonu lava e manao ai le Atua. Aua tou te, aua tou te inoino i le faigamalo na faatauto i le faleie, faatauto i le mea maualalo ma le mea e le taualoa, a o le ituaiga faigamalo lea na ou momoo i ai. Malo. Ia o le tala lena ma se tau faatusatusa atu lena, ina ia manino i ai o tatou tagata, vaai i itu lelei o so o se mea lava. Aua o le tala a le pese a le EFKS ma le Metotisi, aua e le tupu fua mea faapena. I le agaga faaaloalo atu i le Ia, faafetai foi o lau tili mulimuli moi lava la lea. O le aso 15, o le aso 15 o Setema, lea ua taua faapea, a toe tulai mai, ua taua o le aso 15 uliuli Setema, ona, ioe, pogisa, e faamanatu ai le mea na fai e le Malo ia i latou. Ma le upu lea na faaaoga o le taui ma sui. Ua ou fiafia la i le faaaogaina o le upu lea, lea e manino ai la latou, ua ala ai ona o latou, lea na taua nei i le lauga i le faauilavea a le Tamaitai Palemia, o pa na sa outou fai mai ai, o pa foi na sa matou omai matou feiloai ma le aso 24. Se i faamanino le aso pogisa lea ua taua ai, aua o le matou vaai o le aso lea ua malamalama ai Samoa i mea na poupou mai. Faamolemole, o lau fesili mulimuli lena. Ia, o la e manino lava i le upu lea na latou faaaogaina Tuilaepa ma Suefuaina ma le faafofoga mai a Samoa. Taui ma sui. O i ina tatou te iloa ai o mea leaga sa fai e se tagata, aua e le, e le, e ala ona, o le mea lea o le taui ma sui, e fai i mea nei o faamasinoga. A. E ala ona aumai le faasalaga e faasala ai oe ona o le taui lena e sui ai le tiga o le tagata lea sa e faia i ai le mea leaga. A. Pei ona ou fai atu, e leai lava se mea e tupu e aunoa ma sona mafuaaga, ae mafai ona tatou vaai i uiga o upu ma mea e lafo e tagata, tatou te iloa ai le sao ma le tonu ma le atoatoa. Ia lena, afai latou te, ou te ofo au ia lakou, ia ae pe a toe tulai mai, a, aua le iloa pe tailo i ai na o le, na o le Atua o i ai, au pe valaau lava le Atua i le soifua o Tuilaepa e le toe pai i le tofi Palemia. Afai o sona faufauga lena o i ai, ia, ua, then o lona uiga, ia tailo i ai. Ae o le uiga lena, a afai e o e fai, e a toe tulai mai ae o e fai, oso, o le luma o Salevalasi le mea. O le luma, o le aso o le luma o Salevalasi, aua o la ua tou nonofo lava latou ma fai atu i ai, o le aso lenei, a, o le aso lenei na toe kau mai, kaui mai ai ia i makou o a makou mea leaga sa fai ia i lakou. Si. Ia i le agaga faaaloalo Tuilaepa, o la'u faauigaina lena o le upu taui ma sui, ma le aso lea e mananao ai e avea o se aso pogisa. Ia ae e lena, a, o le taui o le agasala na e fai i le isi uso a tagata, lea o le a toe fo'i mai ia te oe. Ia i le agaga faaaloalo. Tai, tai Vui. Ia, malo Vui, ona e taua ia le tulaga foi ua ua mafua ai ona e faaaonase vaeane foi le paia o lau Afioga i le malae i Tiafau. E i ai le manatu, ia, pe toe lua foi ni nai au fesili, ia ona e faaaloalo atu tele i lau tapuaiga o le a, ae o le manatu e le itiiti ai le faafetai ona o ua e amanaia pea le tatou feiloaiga ma tatou mafutaga i aso lua taitasi ia te outou a o sogafua i nei. Ae o le isi fesili lea o le a taumafai atu Vui, e pei o lea na maua i saunoaga a nisi foi o le, o le, o le opposition party, e faapea ua oia le faavae o Samoa ona o mea ia na tutupu, le latou faala. E se aumai lava sou finagalo se i tau faamafanafana ai foi le atunuu, leaga e pei e foliga mai o lea o le a aveseseina foi le faafofogaaga a le atunuu i lafoga le faavaea ia. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai atu Tuilaepa, faamalo foi i le tapuaiga ma le faafofogaaga a lo tatou atunuu. Ia, e le te i ai le faalogo i ia mea. E le te i ai le faalogo, aua, ia, e silafia ina ia manino le atunuu, faamolemole, ona o le Tala o le Tupe lea ua faatoa lote, o lea faatoa lua nei aso, ua vaiaso ma aso e lua, ua iloa faatoa, O le uiga o le faamatalaga lea e tau fai atu, o anafea la na pasi ai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le suiga o le faavae o Samoa? Aua o le fesili tele lena. Aua e le mafai ona o se faigamalo e latou te put into practice ia se mea o le faavae e le i talanoaina ma pasiaina e le Palemene ma le 2/3 o le Palemene. Ha. A o lea faatoa tasi le mea ua talanoa, o le Tala o le Tupe lea faatoa talanoa, a lea ua faalele faamatalaga, ua oia le faavae o le atunuu, ua talepe le faavae o le atunuu. Faamolemole ia, mo nisi o i latou o lo o latou ioeina ia saunoaga ia Tuilaepa, e lelei lou mulimuli malamalama, ae aua ne i mulimuli pogisa. Leaga o mea uma nei na talepe e le HRPP. Silasila, o le mea muamua na talepe e le HRPP, o le aveeseina o le power ma le malosiaga sa i le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, Tutoatasi o Samoa. Lea sa i le Ao Mamalu o le Malo le Susuga i le Tapaau Faasisina Malietoa Tanumafili le lua, ua tuua le Malo. Mafua i se a? Mafua, masalo ua galo ia te outou le taimi lea na i ai, uma na Palemia le isi, toe totofi mai le isi, toe avatu le isi, toe avatu le isi, a. Lea na tolu ai ea pe fa Palemia o Samoa i le taimi i taimi a tasi, a. Mafua i se a? Mafua ona o le power ma le malosiaga, le veto power lena sa i le Ao o le Malo, na tuu i ai outou tuaa ma matua. O le a le mea e silasila mai le Ao o le Malo ua faaletonu ma o le a afaina ai le faigamalo a le atunuu, e i ai lona malosiaga lena. Na tonu lava na tago ai loa Tofilau ma le HRPP, aveese le aveese malosiaga na mai le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. Ona o le a? Ona e le mananao e toe happen ia latou pe a toe tulai mai ae latou faia ni mea faalelelei. Ia, na sau ai lava laia lea ua faapena lava ua e uma e tuumalo lava le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, ua leai se malosiaga o toe i le toeaina. See mai loa i le isi Ao Mamalu o le Malo o Samoa, ua matua ugapiu lava. Ua faatonu atu e i, faatonu atu e le Palemia le mea e ao ona fai. Ioe. Toeitiiti lava vaai atu faatonu e le Palemia le taimi e nofo ai i lalo ma le taimi e tu ai i luga. Oo mai le taimi o Tuilaepa, ua aveese ai i ina ia le upu ao mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa. O ia lea na aveesea. O lana faigamalo lea na latou aveesea. O a la mea o le, o a mea o le faavae o Samoa ua talepe e le FAST lea faatoa faatoa tulai atu. O lea e le i oo i ni, ni talanoaina o ni, o ni lauliliuina o ni Tulafono ma ni faavae ma ni mea uma faapena, o lea faatoa tasi lava le mea lea e lauliliu i le taimi lenei, ua na o le, na o le Tala o le Tupe. Talofa i le tau faavalea lea e fai pea e Tuilaepa ma le HRPP i le atunuu. Ae leaga o le tamaloa ua, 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 ua suamalie upu i le faalogo a Samoa. Leaga ua leva ona faalogo ai Samoa i ana upu suamalie e faaseeina ai le atunuu. Lea la e mulimuli ai lava mafaufauga o isi tagata. Ae tatou mafaufau totoa ma mafaufau loloto, mafaufau atamai, e faafefea ona soli e, na soli e le talepe e le, e le, e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia le, ia le a foi le, le faavae o Samoa lele faatoa talanoa le Tala o le Tupe, e le i talanoaina lava ni mea tau Tulafono ma ni mea tau le Faavae. Ia, o le tali atu lena i le agaga faaaloalo, ina ia manino ma malamalama, faamolemole, faamolemole toe faamolemole atu ma le isi faamolemole, e le i tagofia lava e Fiame ma le Vaega Faaupufai ma le Faigamalo fou ni mea o le faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. O suiga o i ai nei, o suiga na faia e Tuilaepa ma le HRPP i le agaga faaaloalo. Faafetai. O lea ua manino ia a ua faalailea vaega e pei ona e saunoa. Ia ua logomaua foi i le faafofogaaga a le atunuu, ia ona ina ne i taitaiseseina foi lo latou finagalo e tusa ai o saunoaga i totonu o le Maota Fono i lenei aso. Ae faafetai o lena ua e aumaia le taimi tonu lava na aveese ai ia le power lea ma o le ao o le Malo, ia e pei ona talepeina ai e le HRPP. Ae masalo toe tasi vui le fesili, ia ona o lou taimi tapuai, ia ina ne i afaina i lenei feiloaiga i le aso. Lea na tulai ane ia le Taitai o le Vaega o le Vaega e Agaia le Malo, Tuilaepa. E pei e tau ave se talosaga i le Fofoga Fetalai i le amataga o le fono i le aso, ina ia tautuana le Tulafono 35 ma le 45 e agai ai le faagasologa o le Tala o le Tupe agai i le Komiti foi lea na ia taua, pei e tau tatai ai faapena ia. O se aumai lava se faamalamalamaga Vui i le tulaga lea. O le a tonu lava le mafuaaga o le, o, a o le a foi le galuega a le Komiti lea e fai, aua e pei na ona atagia mai i faaupuga na, ia ae le o manino tele ia le faafofogaaga ma silafia e le lautelega o le atunuu ia uiga o le manatu o Tuilaepa e fua i le taimi lenei ua amata ai ona tau faamaeaea le faatalanoaina o le Tala o le Tupe ae pasia loa. Se i fai ane lava i ai sau fesoasoani ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai atu. O le vaega e pei ona tuuina mai e le e le Susuga ia Tuilaepa o le Taitai foi o le Itu Agai. Ia, e moni lava o la e i totonu o le Tulafono e pule ai ia taualumaga o le Palemene. Ae manatua, o le tagata na te, na te, au, na te faatagaina le faaaogaina o lea vaega o le Tulafono a o Standing Orders o le Palemene, o le Fofoga Fetalai. O le Fofoga Fetalai. Lea na saunoa manino le Fofoga Fetalai, tatou te le toe foi i tua. Ma o Tulafono ma lea na aumai e le, e le, e le Fofoga Fetalai le tula, ia Tulafono e limataitaiina ai ia le Tala o le Tupe. O lea ua i ai le faitauga faalua, e le mafai ona toe foi i tua e tusa ai o aiaiga ma Tulafono o le Maota. Afai lava la e le i i ai le tagata i le taimi o le talanoaina o le, e le, e le avifoa ia, e toe toso ai i tua le talanoaina o le, o le Tala o le Tupe. E pei ona ou fai atu, o le Maota, e pei foi la ona saunoa manino lava le, le a foi le, le Fofoga Fetalai i le aso lena, e tasi lava le tagata e faauigaina Tulafono o le Maota, na o le Fofoga Fetalai. E le mafai e le e le mafai e le Faamasinoga ona faauiga ia standing orders. E le mafai. E tasi lava le tagata na te faauigaina ua na o le Fofoga Fetalai. Ia lea na saunoa sao lava le Fofoga Fetalai. E pei la ona ou tau faamanino atu i le vaega lea e pei ona e saunoa i ai. E sao o la e i ai vaega na i totonu, ae pule le Fofoga Fetalai i le vaega e ao ona faaaoga e mulimulitai uma i ai tagata uma. Leaga e le mafai, ua lua aso, a o le a toe foi la i tua, e faafefea ona toe foi i tua? Lona uiga toe amata, a e toe foi i tua, lona uiga toe amata, toe lauga uma lava ia sui usufono ia ua uma ona lauga. Ia e le faapena le Tulafono. O la foi e i ai le Tulafono lea na faaaoga mai e le Fofoga Fetalai e le mafai ai ona toe solomuli i tua galuega. O ia foi, a lea na fai mai le Fofoga Fetalai, o ai e te saunoa soo lava i le upu lea. E le mafai ona toe foi i tua galuega a le Fono. Ma galuega a le Malo ua faataatia. E le mafai ona toe foi i tua. O le a la le mea ua ala ai ona toe tapa i mea ia, a o mea ia sa fai atu ai foi e isi tagata i le taimi o. Ia. Malo. O le uiga foi lele o tatou a mu loa le lima, ia faatoa iloa loa lea, oi soli, e leai la e i ai ia ofi o le umu lea e fai. Ia i le agaga faaaloalo. Saunoa ia Vui, po o a nisi tulaga o e silafia i lau tapuaiga e te ono saunoa ai ina ia manino ia le faafofogaaga a le atunuu, ia, i tulaga e le i aafia ia ma fesili, ia, ae te manatu e tatau ona e faamanino ma faamalamalama e ala i sau saunoaga o le fita faafogafoga a le atunuu, ia, aemaise lava nei aso e lua e pei ona feagai ai le fonotaga ina ua nofoia le isi talaga atoa o le Maota Fono o le atunuu. E saunoa ia Vui i lea tulaga. Malo faafetai atu Suefuaina i le aemaise foi o Tuilaepa ma le faafofoga mai a lo tatou atunuu. Ia, o le matau lava i tulaga e pei ona i ai felafolafoaiga o le Palemene, e pei e ese le upu e aumai, ese le faatinoga. Ioe, e matau atu e pei o le, e le o lea le agaga pei ona saunoa i ai ia nisi, ia, matou omai tatou galulue faatasi ma, a. Ae a tulai ae isi, ia e tulai ae e toe apaapa i mea na tutupu. E leai e le o talanoaina ni mea o tutupu i le Palemene, o le mea foi lena ta te iloa ai, ua sao ai lau saunoaga, ua leva ona i totonu o le Palemene, a la lava e le i malamalama i taualumaga o le Palemene. E le o talanoa i ni, e le o talanoaina ma faatagaina foi e le Fofoga Fetalai ia ni felafolafoaiga i ni mea na tutupu. Leaga o mea na tutupu i fafo e le aia i ai le Palemene. La e te silafia suefuaiga. E le mafai ona aumaia mea na tutupu i fafo e aumai e talanoa i totonu o le Palemene. Se i vagana lava mea ua i totonu o le Palemene ona faatagaina lea e le Fofoga Fetalai ona talanoa i ai. Ae manatua, o lea e talanoa le Tala o le Tupe. O le finagalo o le Fofoga Fetalai, aumai saunoaga i le Tala o le Tupe. Ua oo lava i vaega o lea e le i tali le, e le i tali le Minisita o Tupe e tusa ai ma vaega sa lauga foi i ai nisi o Minisita. A o lea foi e toe lauga isi ma pei e amusia le $1 miliona. Ia e le tuumama, ae tatou faafetai ia Fiame ma le Sui Palemia ma le Kapeneta atoa ona e lava a le onosai. E mau pea le toovae. Aua o le upu moni lava ua tatou faalogo i ai, ua outou faafofoga i ai i taimi ua alu, o taimi o tulai Tuilaepa. E le, sole, toeitiiti lava tu lava i luga le tamaloa i taimi uma, taimi uma, e uma ane lava le aso, ua na o Tuilaepa lava la e talanoa. A. E le manao e faalavelave se isi, ma lana upu lava lea, e le tuumamaina e le Malo, leaga o le tiute lea o le Malo. A. O le a la le mea ua le lava ai, ua le mafai ai ona onosai mea, leaga te iloa o le tiute o le Malo. Ae va, la e silasila atu lava, la e nofonofo lava ma talitali mai le, a. O i ina o le taua lena. Aua ana se tagata e vevesi Fiame, ana se tagata e vevesi i le Sui Palemia, ana se tagata e vevesi Laauli o le Taitaifono ma sui mamalu uma o le Kapeneta, a, ua faapenei ua taape mai fafo le Kapeneta ua uma foi le fono o lenei aso. A. Ae leai. Pau lava le mea o le tulai ae e toe faamanatu ia i latou ma toe faamanatu i le Fofoga Fetalai. Aua o le mea la lea e tau o le solifono. Ua uma ona poloai le Fofoga Fetalai, aua ne i toe oo se saunoaga i vaega ia. A o le faalavelave, ua tuai ona kiliva mai e le Fofoga Fetalai le upu foi lea, o le isi sui e toe lauga ma toe taua mea ia, o le sui la lena e savali, savali sao i le faitotoa le la. Ua leva ona ou fia faalogo i ai, ia ua ou sau lava i fafo ou te le i faalogo atu i ai, a ua ou fia faalogo atu lava o saunoa mai le Fofoga Fetalai, ua taatasi, ua faalua, ua faatolu, ua, ua atulasi ona ou fai atu, aua ne i toe oo se saunoaga, o lea la o le a ou avatu, tau sao atu lava. Ia po o le tu sao loa i luga o le Fofoga Fetalai, e iloa ai e tagata, he means what he's gonna say now. Aumai loa ma le poloaiga, o le isi sui e toe tautala i mea ia na ou fai atu, aua ne i toe oo i ai se saunoaga, o le sui la lena lale, le faitotoa lale, e savali sao lava i le faitotoa la, poloaiga loa ma le sakini o le maota, ave sao loa ma oe i fafo. Ia. Ia. Faafetai lava ona o le Fofoga Fetalai le la e seei i le nofoa e e loto maualalo ma e malamalama i le Tulafono, a la e e faafoe lava i le loto maualalo ma le toafimalie. Ma palasi mai o au, ua leva ona fai ai le tala lena. Ua leva ona fai ai le tala lena. O le isi sui e toe tulai mai ae toe tagofia mea ia ua uma ona faasa atu, ma avatu ai le poloaiga, faatonu loa ma le sakini, ave sao lava oe i fafo. Ia ui lea, ia tatou talia pea, ma lava pea le onosai o le tatou atunuu. Pei ona lava le onosai e Fiame ma le Fofoga Fetalai ma latou uma. Ioe, ia, e faapena foi le agaga, faapena foi le agaga e taumafai atu ia i lo tatou atunuu ma le tatou tapuaiga, ia, ia mau pea tuavae ma lava le onosai. Ae o le tatalo lava, ia aua ne i galo le tatou faigamalo i a outou talosaga ma outou osigataulaga i le ao ma le po. Ia, o le tulaga e pei ona i ai le, ia, ia o aga masani lava. E pisa pisa, e uma ane lava, e pasi lava le Tala o le Tupe latou. Ae o le vaega sili ona manaia se i faafofoga Samoa i ai, o se saunoaga faamalamalama a le tamaitai Minisita o Tupe. Ia, ona moe uma lava lea i lalo o siusiu o manatu ia sa kalaga atu nei, kalaga atu nei i luga. Ia, i le agaga faaaloalo, Suefuaina ma Tuilaepa. Tai lava, malo, e tanoa faalele foi lau Afioga e tusa ai o le tatou mafutaga ma le faataunuuina foi o le tatou polokalame masani i lea aso Gafua ma lea aso Gafua, aso lua ia te outou i Samoa. O le mea sili ona faafetai, ia, atonu o lea ua faamalieina foi le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia, i nai vaega foi ua oo i ai le tatou feiloaiga i lenei aso. Ia, ae pei lava ona i ai le manatu o le Afioga foi i le Faatonu, ia, o se vaivaiga foi lena ia Soifuaina, ia, ona o lena e alo tapuai lau Afioga i le alofaiva o le Palemene foi a lo tatou atunuu i lana Fonousu, ia, e pei ona i ai i lenei aso. Ia, o le tulaga lena, ia, e faamalulu atu ai, ia, o le a faapuupuu ai faapea, ona, ia, ina e le o augata lo ma manatu i le tatou feiloaiga, ia, a ona o le ava atu i le tapuaiga a tuitui nonofo, tuitui tutū foi a lau Afioga, ia, i tusa ai o le tau o le alofaiva o le Palemene i lenei aso ma le Vaega Faaupufai. Ia, ae e i ai le manatu, ia, totogo malama, aumai pea e le Atua ni taeao ma ni avanoa tatou te mafuta ai pea i le tatou polokalame faifaipea i aso Gafua taitasi. Ae le itiiti le agaga faafetai Vui, e ui lava ina tuagia ia lau Afioga foi, ia, a ua aumai lava lou finagalo, ia, e tusa ai o le tatou mafutaga ma polokalame e pei ona masani ai. Alofagia e le Atua lou soifua Vui, e tusa ai o lenei taimi foi i le tautua, ia, i lo tatou atunuu i so o se ala e na te filifili lau Afioga e faaaogaina ai lou soifua tautua, le tino ma le mafaufau sili le agaga, ia, aua faiva foi o lau Afioga, ia, o lo o i ai e le gata o le Vaega Faaupufai, o le Malo, aiga a o Ekalesia foi e tusa ai o lena o lea e maua atu, ia, o lo o e tuu afio lava i si ou afioaga ma le itumalo i Salafai, ia, e faanofonofieina o latou lagona foi, ia, i lenei vaitau, a o tumau ai pea ia le lelei e taoto lelei i paga, ia, o gasegase o o le tatou Malo ma ona upufai. Ae faafetai mo lenei aso, ma te alolofa tele atu ma le Afioga ia i le Faatonu, ia ae faasoifua ia lau Afioga ma ia manuia lenei aso. Soifua ia. Ia faasoifua ia. Soifua Vui. Soifuaina ma Tuilaepa. Soifua. Soifua. Vui Seina Fulava o le tatou Malo masani i aso gafua taitasi i le polokalame o le Saafi o le Faioa i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e pei foi ona i ai i lenei aso. Matagofie ai ia tulaga ua lalaga manatu ia e tusa ai o mea o lo o i ai i lo tatou atunuu i lenei vaitau, aemaise o le Fonousu a le Palemene o Samoa. Ia ae peitai ane, ia, e ava foi i si alii ma ona taimi aemaise foi o le tapuaiga tutū, ia, a lana Afioga e tusa ai o le fono i lenei aso. O le mafuaaga lea, ia, ua le atoa ai le itula o le polokalame e pei ona masani ai, ia, ae o le a tovā foi foe, ia, o lau faafofogaaga Samoa i lenei taimi, avatu se pese lea, ia, foi mai, ia, o nisi o tatou polokalame faaauauina. Smile faafofoga. Ua leai se toafilemu Samoa e lou atunuu lea ua gugulu Ae o fea ea lou faavae Na masaa ai le toto tuaa ua mavae Sa pologa sa fano ai le ola Finau ina ia maua sou saolotoga Vaai ina ne i faoa e le oa Ae galo ai e faavae i le Atua Samoa. Ua tupu mai toe laga le toilalo Faafetai ua manuta. Talofa ua tamua a le siufogoga o le taeao fou mai Apia i lenei foi aso. Ua fautuaina ai nei e le Malo pule o fale faigaluega i le atunuu ina ia faia se auala e totogi ai ana tagata faigaluega i le Aso Tofi ma le Aso Faraile o le vaiaso nei. Lea e tapunia ai galuega mo le toatele ae o atu uma e fai tui puipui o le Koviti. E oo mai nei o molimauina e le i taitai lava ona faasopolia ia tui muamua i le faitau o le atunuu e tatau ona tui, ae sili ai ona pau maulalo le aofai o i latou ua atoa o latou tui uma e lua. O popolega o le Matagaluega o le Soifua Maloloina ne i mea ane ua uma le aoga o vailaau ua taunuu e faasopolia ai le faitau aofai o tagata e tatau ona tutui, ina ia maua pea totogi masani ai o tagata faigaluega mo aso e lua ua atofa mo lea faamoemoe. O le fautuaga i pulega o tagata faigaluega ia faaaoga aso malolo faaletausaga po o aso mai, pe tuuavanoa foi e totogi mai aso livi e le i oo i ai tagata faigaluega mai le 6 i le taeao i le 6 i le afiafi o le Aso Tofi ma le Aso Faraile. O le faitauga lata mai nei a le NEOC po o le Vaega o Gafa mo le Puipuiga o le Koviti i le faia o tui talu mai le aso 16 o Setema aso Tofi talu ai, e na o le 99,163 tagata ua fai tui muamua, ae 50,268 tagata ua uma tui tailua. O atagia e toatele atu alii ua uma ona fai o latou tui muamua ma tui tailua nai lo tamaitai. Ae silia le 20,000 tagata agavaa mo tui muamua e le i faia lava. Ae ua fautuaina le fai o tui puipui i le Aso Tofi ma le Aso Faraile o le vaiaso nei i nofoaga ua atofa atu i nuu i tua ma falemai. Tatala, tapuni, toe tatala, toe tapunia o le malae vaalele i Fagalii, o tulaga na na sau ai i tausaga ua tuanai i le pulega a le faigamalo a le HRPP. Peitai, o lea ua tulai mai nei latou te agaia le Malo ae ua toe viga mai lana faipule e faaleaoga fuafuaga faataatia na o latou fausia mai. E ala i le tatalo atu i le Malo ua tulai mai nei e toe tatala le malae vaalele i Fagalii. Malae vaalele i Fagalii, ia a faapea lea ua matau atu pei ua faatuatuanai lava ia, ia tatala ifo Fagalii, tatala ifo Fagalii ina ia mafai ona toe tuuina mai le malae vaalele ina ia maua ai foi ni galuega ma ni tupe o si o matou nuu o Fagalii. Peitai o lo o silafia e le faipule o le itumalo, le Afioga a Sulamanaia Tauiliili, laasaga ua faaaoga i ai e le Malo talu ai le malae vaalele. Ua aveese loa le malae vaalele, ia la ua avatu i ai le Ofisa o Leoleo. Ia la e tele le fanua. O faaauau ai pea saunoaga a faipule o le HRPP faatatau i le Tala o le Tupe Faasoasoa o le 2021 i le 2022 i le Palemene. A o faaauau ai le fonotaga a le Palemene lona 17 a Samoa ma toe faasee ane i lauga mai le Itu Agai a le HRPP, na atagia ai le toe aumai ai lava i luma e faipule a le HRPP o le tele o tausaga o tulai mai le faigamalo lea, ae o lo o faaletonu lava o latou auala faapea suavai taumafa. I le lauga a le faipule HRPP o le itumalo o Vaimauga 1, Susuga Sulamanaia Tauiliili Tuivasa na agia ai faalauaitele o faaletonu o auala taavale o lo o feagai ai ma lona itumalo e le o se mea fou nei. Auala taloto i totonu o si ou nuu o Letogo ma Vailele ma leai e le o i ai lava se mea o faatinoina. O matauina foi le tele o tausaga ua tuanai, sa faitau miliona ma miliona tupe e aumai e le li'a o Malo o Europa mo le faaleleia ma le siitia o le tulaga tau suavai maua i Samoa. Peitai o lipotia ai e le faipule lava lea o Vaimauga 1 i le Palemene, o lo o taumamafa lava se vaega o lona itumalo i suavai e lē faamamaina ma ia tatalo atu ai i le Malo ua tulai mai ia le FAS mo se fesoasoani. Ia se i tautuana o matou nuu ia o Laulii ma Letogo o lo o inu lava i le vai palapala lea po o le vai tumaoti. Peitai, i tua atu o lana saunoaga tatalo mo se suavai mamā, na mamulu mai ai ma le tuutuuga. Ae saunoa mai o le a mafai ona faamika le matou vai ae tuuina mai i lalo o le puleaga a le Samoa Water Authority ina ia faamama. Ia i ai se faamama-avega mo matou pe afa le pili pe fai fua i le leaga la e sau, ia o le a ioe atu le ia nei afioaga. Matauina e le na o Upolu nei e i ai nuu o lo o faaaoga lava vai tumaoti, ae o lo o i ai foi nuu i Savaii e le i faasopolia lava aiga i ni paipa talu e le gafatia le faatinoga ma latou faaaoga ai tanevai maua fua mai fesoasoani a faalapotopotoga mai fafo ma le koluse mumu. Peitai le saunoaga a le faipule o Vaimauga 1, e ui ina mamā vai o Fagalii ma Vailele mai vaitafe i gauta o afioaga lava ia, ae leai lava se faamama avega na avea i ai pe le o le faaafo o latou pilivai. O nuu la ia o Vailele ma Fagalii, o lo o inu i le vaimita lea e sau i gauta o Fagalii ma Vailele. Ia ae leai lava se mea o penefiti ai nei afioaga ma lenei itumalo i se faamama avega a le Malo faapea e faaafa se pili pe a. Ua faaauau ai le Fonousu a Samoa i lona maota i Tiafau. I nisi o tala e le o mafai lava ona faatino e le fale suetoto i Motootua le suesuega atoatoa o le toto o le tagata e alu atu i le falemai i le taimi nei, e iloa ai po o le a tonu le gasegase o maua ai e fua i ai togafitiga a fomai. O le faaletonu lea e le fou, peitai o ananafi na toe molimauina mai ai le faaletonu lava lea e tasi, o le leai o ni meafaigaluega e faatino ai le full blood count lea na musumusu mai ai le paaga fomai a le Tusitala i le 3 vaiaso talu ai. O le faaletonu lena e tatau ona ave i ai le faamuamua a le Matagaluega po o le Malo nai lo le masini faaata tele lea ua toeitiiti taunuu, aua e le mafai e latou po o fomai ona iloa le aafiaga o le tagata pe a le tuia le toto e suesue ai ona sela papae ma sela mumu ma isi vaega e iloa uma ona o le toto o le tagata. O le faiga lea o lo o i ai nei le fale suetoto, o le ave o le latou numera i le tagata ma'i e vilivili atu ai latou i taimi e taunuu ai le oka o mea e faatino ai le suesuega atoa o le toto, ona faatoa iloa ai lea o se aso e o atu ai e tui o latou toto. O gasegase masalomia, le aafia o le faiai se i tulou ma neura o le tino, e le o mafai foi ona togafitia talu e leai se fomai faapitoa o i ai nei, ae faatalitali avanoa i le medical clinic. E le o iloa ai se taimi tonu e taunuu ai mea faigaluega mo le suesuega atoatoa o le toto i le falemai Motootua. Le siufofoga o le taeao fou ma Natamua mai Samoa, manuia toega o lenei foi aso. O tatou tala na mai Samoa e pei ona fofogaina atu e le afioga ia Leilua Ame Tanielu, o se sui foi o lenei auaunaga, o se tasi foi o tusitala lauiloa ua silafia uma foi e le tatou atunuu ia lona soifua tautua e ala i lea vaega o auaunaga, ia e pei ona fesoasoani mai ai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia i le aoaoina, tuufaatasia ma le fofogaina mai o tala mai Samoa, ia i mea o lo o tutupu i le tatou atunuu i lenei vaitau. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau Afioga Leilua e tusa ai foi o lou fita i lenei aso, ia ma le galuega maualuga lona taua, aua le logo puialiiina pea o le tatou atunuu, ia i toatuga ma faaletonu o lo o i ai pea lo tatou atunuu i nei ona po. Momoli atu ai le agaga faafetai e tusa ai foi o lau auaunaga, ua le ole lava lea i lau sausaunoa e tusa ai o le fofogaina mai o tatou tala i lenei aso. Alofagia e le Atua lou soifua galue, tautua mo le atunuu, ia, ia maua pea le malosi o le tino, o le mafaufau, sili le agaga, ia, aua foi le feagai ai ma tiute faale-Ekalesia. Tatou feiloai pea ma mafuta pea i le tatou tautua aua le atunuu ma o tatou tagata o Samoa. Ia, o lea ua tulai mai le tatou taimi ua 2 minute, 7 minute tea ai nei le itula e 8. Toe ofo alofa atu ma faatalofa atu i le paia o le atunuu o lo o mafuta mai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le Saafi o le Faioa i lenei aso Gafua. Talofa, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafetai i lo outou mafuta mai, ia aemaise foi o outou saunoaga i le faafeiloai mai foi ia i lenei auaunaga. Faafeiloai atu ai ia Tautalatasi Tia Afualo, malo le soifua manuia i lau Afioga. Ia, faapea foi Fia Tauvao, Soli Ulale, Fuarosa Muliau Masealii, June Afua, malo faafetai. Ia, ma le lautelega lava ua le mafai ona oo atu i ai la matou vaai, ia e le o faanenefu ai le silafaga a le lagi i le paia o le silafaga ati o le tatou Atua i le tatou mafutaga i lenei po i lo outou faatasi mai. Ia, avatu foi se manatu, ia, e tatala ai nisi foi o finagalo faaalia, ia, ma ni nai vaega o le tatou polokalame o le Saafi e le Faioa i nai i si itula ma le afa lea e totoe o le tatou mafutaga. Ia, ae fai mai ni ou mafaufauga, aua le soona mafaufau loloto pea i le pese o le a taina atu, ia usi mai la le faafofoga. faatalofa atu i le faatasi mai o le susuga ia Tino Fuimaono, tama o le Togalauapi, faatalofa ma faafeiloai atu ai. Faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai. E le gata i lea, o le susuga ia Fepuleai, Faapaia Fepuleai, talofa lava. Malo lava le soifua manuia i lau Afioga. Faafetai tele i le faatasi mai. Ia, Tino, ia, atonu o lena e te manatua lelei mai si toeaina vaivai le tautala atu. Faafetai tele lava, faafetai o lena e manuia. Ia, afai a o tumau pea ona e afio ma e papaaao i Togafuafua, ia, alofa tele atu mo si o tatou nuu i Togafuafua. Ae atonu o la e, ia, aua ou te le mailoa po o gafea tonu o i ai o Kalifonia, o i ai nai ou aiga, ia, ae mo o le silafia e aiga uma, o le susuga ia Tino Fuimaono i Togafuafua, ia, o lo o momoli tele mai alofa o le susuga ia Tino ma si ona tina, ia, mo outou uma lava o lo o afifio ma papaaao i Kalifonia nei. Ia, faafetai tele lava Tino. Luisa Pesamino Filia, faafetai i le faatasi mai, malo foi le sausaunoa. O mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu, e fai lava si maofa i ai. Leaga a mafaufau i nai aoaoga foi faale-Tusi Paia na ou tautalagia i le amataga o le tatou polokalame, peiseai e fetaui tonu lava i mea o lo o tutupu i nei ona po. E le gata o Samoa, a o lenei foi atunuu o lo o matou nonofo ma o matou faimalo i ai. O le lagona ua faapea ane ai le tagata faigaluega mo se kamupani, o se ekalesia, ia tainane foi o se matai o se aiga, ma le faigamalo foi. E faapea ane ua avea lona seei i tofiga maualuluga, ua tatau ai ona faasilisiliina pea o ia. Ioe. Avatu lau tala faataitai i le taaloga lea o le fusu. Pei lava ona silafia, o le taimi lava na tulai mai ai se alii, le tamauli lea o sa soifua mai, faaigoaina o Cassius Clay. 22 ona tausaga, ae avea loa ia ma siamupini o le lalolagi. Mulimuli ane ua turn Muslim, ua liliu i le talitonuga faa-Mosalemi, ona faaigoaina ai lea ma ia Muhammad Ali. A outou vaai la i ma outou toe tepa i tua i le taimi o le tautaua foi o lea alii uli i le taaloga o le faipele ma le fusu, o le upu lava e alaga ai ma tautala ai pea, I'm the greatest, I'm the greatest. E ese le tietie mai luga o ao o manatu o lea foi tagata alo o le atunuu lenei. Ioe. Ua nofo ai lava ia ma vivii lona atamai ma lona malosi i le taaloga, ua nofo ai lava ia ma tuu ia i luga i le faatulagana o tama taaalo i le taaloga lea o le fusu i le lalolagi atoa. E moni lava, leaga na tatou vaaia lava le matautia foi o le taalo a lea alii uli. Ae o le mafuaaga na pei e toso ai i lalo le avea o le talitonu ma le fiafia i ai o tagata, ona o ona lagona faamaualuga ia. Lagona ua avea ai ma tagata silisili ese i le taaloga o le fusu. E ui lava ina i ai foi taimi na na palapala ai lona patua ia George Foreman, o nisi foi o tama iloga o le paga mamafa i lena vaitau, ia, ae tautala mai lava, o au o le silisili ese, o au ou te maualuga, I'm the greatest. Ia, e pei e foliga mai la e faapena se ata o lo o i ai fefinauaiga i le taufaoina o le pule ma le ausi pule o lagona o tagata. Fai mai ia le isi itu ua oia le faavae o le atunuu ina ua manino lelei ia i latou ua toilalo, faiaina, ua palaai, sau le iuga o le faiga palota 9 o Aperila, o lena le tulaga ua i ai. E ui lava ina le talia lelei e le e o latou loto, aemaise lava le tagata e toatasi, le talia lelei e le loto o lea tagata, o ia ua palaai, o ia ua faiaina. Ae e atagia mai i ona uiga e faaalia o ana upu e gagana mai ai lona fia tietie pea i le tulaga maualuga ma le fia avea pea o ia ma tagata e silisili ese i totonu o le faigamalo tutoatasi o Samoa. Fea la o i ai i le taimi lenei? E ui lava ina ua lagona ua leai lava se isi vaipanoa e toe mimilo i ai ia ona uiga faatautee ma le faatuuala i poloaiga ma, a o lea lava tatou te vaaia ona uiga faapena. E gagana mai foi e o lo o latalata ia te ia, o le gagana lava foi lea. Aisea? Ua ulu i ai le ona o uiga o le tagata lava lea e toatasi. Fai mai ua oia le faavae, ua malepelepe le faavae. Ae nei lava ina ua o tatou talanoa ma le Afioga ia Vui, e mamao lava i tua le mea na amata ai ona talepe mai le faavae. 1981. A o le Vaega Faaupufai lava lea. O lea ou te aumaia i le polokalame lea a tatou o le Saafi a le Faioa, le upu lea o le au afamau. O se upu e faalagi ai, e faalagi ai le tofa loloto, o le tofa manino ma le tofa tatala a tamalii o le atunuu. E aliali la ia se manino, se matala, se loloto, o se tofa i uiga faapea. Aemaise e nanamu tamalii lea ituaiga auafa faapea. Tailo ia te oe ma lau tali. Ae le alo la le tali a Suefuina. E leai. E le atagia mai i se tamalii o se auafa mau faapea. E le atagia mai ai i ina se mamao o se tofa ma se auafa, a se o lo o i ai se auafa faapea. Se manino, se matala, leai. Leaga o lua faapea ane a ia, I am the greatest. Ae fai mai lava le aoaoga a le Tusi Paia i le mea lea. Loto maulalo. E ilogofie foi i aoaoga a le Tusi Paia le tagata e le o i ai se auafa mau faapea, e na te le iloa lona va ma le Atua. Ioe. E ui lava ina fai mai Fiame leaga ua ese le mea na ua e nofo mai ai, a o le loto e leai e le... O la e ausi lava lagona. Fai mai, a o matou tulai mai se taimi, 15 o Setema e faamanatu. Faamanatu o le a? Fai mai e taua o le aso pogisa. Fai le fesili, aisea e pogisa ai? E le ona o se isi, ona o latou lava i lo latou le fia malamalama. Ua faakaukee faakaukee la o fea na i ai? Ua ula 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 la i le faleie o fea na oo i ai? Saofai i lalo le ulu. I am the greatest. Le tagata o lo o i ai lagona na a e na o au lava. E tiga foi na iloa e nisi o le atunuu o lo o faaaumea pea ma mulimuli i ai, ua matuai koko lava le isu. Vane le faafofogaaga a Samoa. Ae fai mai, a, o Papa Stui ma, o lo ka igoigo ia i faaupuga. O ia o le Palemia tofia o le atunuu. Nisi ngā comments, a. O ia o le Palemia filifilia o le atunuu. Fegagui mai isi a lakou komigi, still the number one Prime Minister of Samoa. Ae a liuliu i ai i le 23 tausaga o tietie mai le tofi, o a ni ana mea na fai, ua mafua ai na faa mai, na alalaga mai nei tagata, o le Palemia filifilia, e leai lava se isi Palemia. A o lea ua aumai lava i gutu o faipule o lana vaega, a talosaga atu i le tatou faigamalo, e le i lelei lava auala kolosi i totonu o lenei itumalo. O lo o feinu lava lenei itumalo i vai palapala ma e palapala la ae o ala i ai. Aisea le mea na le lalaga mai ai ia palapala i taimi ua mavae? E matautia lea mea. E inu vai palapala ae fai mai, oh, Stui e leai lava se isi lava e faafetoa ia ia. O le tama e atamai. Tama o lo o i ai le amiotonu o le Atua. Oi sole. Malie mea ia na saunoa mai ai nei ia Lailua i le tatou tala. Le lauga la a le isi faipule o le itu lea. Lea na tatou manino lelei ai i nai taimi mulimuli lava o le paeaiga lea na uma atu nei, i le tapuniga o le malae vaalele i Fagalii. Fai mai e avatu e faaaoga le malae vaalele e le Ofisa ma le Matagaluega o Leoleo e fai ai pasiga taavale. Ae na matua ioe lava ina ua faamaonia le lafo, le faipule lea. Ia, a o le malie foi la ia o le tagata lea o Leilua ma le faigaaga news, e sau lana faamatalaga toe play mai ma lana, na record lelei e, o i e iloa ai le professional o le galuega a Leilua. O teine tuai o le maea. Tautia la. A o lea e alalaga, he's the greatest. Sole, palapala, leaga auala, le lelei vaitaumafa. Avatu se faamama avega e ona o vai kafe o lo o punga mai le vai ma sau ai le suavai. O la e fe, la e puna ane i laufanua o le itumalo. Ae mea na le faaali ai lea mea i taimi o faafesagai ma Tuilaepa, a o tulai mai Tuilaepa i le tofi Palemia. A lea ua ese loa nai tagata ia, a, e faailoga tagata, e faamaualuluga. e le o i ai se amiotonu loloto i o latou manatu e aloaia ai o latou ua faiaina lo latou toilalo. O lea pei ua fiafia ua kulei atu mea ia pe mafai o latou lui, pe mafai ona faatino e le faigamalo fou lea. Fesili le isi alii sa avea ma Minisita o Tupe i le taimi talu ai, paeaiga ua mavae. Ae sau ai tua ma lana upu lena e atagia mai ai le vaai maulalo. Mai ia a alu alu foi suaga a le vaatele ae faaletonu, ae manaomia sau fesoasoani, tapa mai, o lea ou te avanoa, ofo fua atu lou taimi. E atagia mai upu le manatu maulalo, vaai faatauvaa. O lona uiga o nisi faalautelega i nisi upu, e leai se agavaa o le tamaitai Minisita o Tupe i lana galuega ua tofia ai. Ioe. A tatou vaai la i uiga ia e faaali mai ma faatino mai pea, o la e nonofo mai ma ia latou uma ma taulagi le upu lena na faapea mai ia Muhammad Ali, I'm the greatest. A lona uiga la e faapea ane ai o latou lagona, we are still the greatest party in Samoa now. Faamaualuluga, e le iloa o i lalo, e leai se loto maulalo. Lagona foi sa ia i latou na mafua ai ona faalala, o latou lava. Ave i ai le tusi a le Fofoga Fetalai, ua silafia uma. E leai se faatautoga e faia. Ae o O ai lana mafua ai? O latou lava. Ae fai mai ia manatu o nisi, ko a vaai le ni mea faapea. Ua faaaoga sese le Minisita leoleo e pei latou o ni tagata amio leaga, ua o latou faia ni soligatulafono ma matautia. E atagia mai ai i se auafa faatamalii moni o le atunuu o Samoa. Aisea? Leaga ua nofo mau ai loto le upu lena o le fia sili, o le fia lala mai luga. Faafeiloai ia Ala Fua Fereti. Ioe. Ua na o ni mafaufauga o loo i ai pea. E leai ni tino. Faapea foi ona faafeiloai atu i le faatasi mai o le faatina o le tausala fiafia global, Papa Loloa Mary Collins, e le gata i lea, ia, o le tamaitai ia Tala Bailey, o loo faatasi mai pea. Faafeiloai ma faatalofa atu i le agaga faaaloalo, talofa lava. Ioe. E leai se loto faamaulalo i ai. Ua misia le mo le mea o le faaneeneeina, o le faaviivii. Ua sapi le mea o le faaviivii. A lea ua manino mai ai, e na o le faaviivii lava, ae valelea e faafitifiti. Auā ana ua faapea ua iloa le uiga o le upu lena o le faafitifiti, ua faafiti o latou uiga ma o latou lagona ia ua i ai. E mafai ona o latou faafitiina o latou lagona le fia toilalo o lo o i ai. Ae peitai ane, leaga ua e nonofo mai lava o Samoa, e feoai ma matai Samoa, a ua le o toe iloa po o le a le role o le matai Samoa. Ua leai se auafa mau o i ai, se auafa faatamalii moni o le atunuu. Ia, avatu se isi a tatou pese, ia e tova ai foi foe o le tatou talatalanoa. Hey yo, big wave. Turn the mic on. Small time alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Okay, your mama ngwele. Step on the dancing floor. Hips be winding, DJ rewinding. Take it to the island way. Okay, your baby mama. Put on your dancing shoes. One drop it, pop it low now. Take it to the max now. Jam in this small jam way. Jam, jam, jam in this small jam way. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Let me take it from here. Solomon girl straight up, right hoochie mama. Make me party non-stop in a island banda. Swing those hips and back it up to me ragga. A chance for party ladies do the doggy doggy. I'm drumming island reggae, rapping blue, green and yellow. Me jumping and me beat, make a slow wine for me baby. Speakers pumping, people jumping. We drumming the island way. Shout out to the good time crew all across the islands. Grab your shoes, let me 2x2, and now we're shining bright like diamonds. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Yes, one drop it, drop it low now. Take it to the max now. Jam in the small jam way. Wind it. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. We go, we go. Left, left, we go right, right. Turn it around and forward. Wind and go down again. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. Twist it back. We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Chucking more fina, ne. Chucking more fina, ne. Chucking more fina, ne. O lea ua toe 18 minute ona ta lea o le itula e 9. Matau atu foi i le tatou polokalame, ia, lea ua toe 47 minute o lo o totoe o le tatou mafutaga i lenei po. O tulaga na o lo o i ai lau lava faatulagana o le auafa mau e pei ona i ai lea foi upu taua o le gagana faamatai o lo tatou atunuu. Ua le o toe atagia mai mea o lo o tutupu, aemaise lava i le vaega lea. O le o toe atagia ai se auafa mau e pei ona i ai le faatinoina o tofi o tamalii o le atunuu. Ua le o i ai. A tatou vaai lava ma i le lautelega o finagalo ma manatu o le Vaega Faaupufai lea ua agaia le Faigamalo, e leai lava se filemu o lo o i ai. E le atagia mai ai foi ni manatu o lo o i ai le loto faamaualalo i o latou manatu. sa tatau ona faafetai ua mafai ona aloaia e le Faamasinoga. Ae ana faapea e vave pai foi o latou loto, o i sa tatau ona ave i ai la latou faamuamua. Se mamanu e le faalala, se mamanu e le mataga o latou uiga e faaali mai. Ae o auala lava ua tapena e le Atua, se i manino lelei ai le lalolagi ma le matamata atu a Samoa i uiga mo mea o tagata faamaualuluga. I uiga o tagata ua le toe atagia mai ai ni tulaga e iloa ai o ni tagata latou te iloa le Atua. Ua na o le faamaualuluga le mea la e i ai i o latou ola. Ua le o toe i ai lava se ki solomuli o lo o i ai e manatu ane ai po o finagalo alofa mai le Atua i o latou uiga ia e fai. A o uiga na ua musumusuina ai pea ma faaosoosoina ai pea e le tiapolo ma o latou taumafai e lafo ai le leaga i o. Vaai i le isi aga na le atagia ai se auafa mau faatamalii. O lea e taunuu atu, o la e usu le fono. Ae faalogo i tala, leaga ne ngai kukūkū mai i e le savali totonu e fai i le fono, e sau. Se vaai i le faamaualuga ma nei manatu. Tautala mai le isi le, o ke a ua sapi i mea a Faleata. I si aai lena, i si tamai nuu lena o Vaitele. Ae le o se Vaitele. Na nofo tagi atu lona grandmother ua matutua lana fanau lea e i ai lona tama. Ioe. Lafoga a lena alii ia. Fai mai ua leai se ava fatafata, ua leai se tu faaaloalo faamatai o le atunuu. Se i ai lava se manatu se i sau lava, tau lava ina fai mai sana tala. O le a le manatu? O le fono numera pito i maualuga lea o le atunuu. Ae manatu e taofi o latou lagona, ae sau i fafo le Fofoga Fetalai, oka se le faaaloalo. Ae ana le manatu i ai le Fofoga Fetalai, e le avea i ai se tusi. A na manino lava le ave i ai o le tusi. O ala faatamalii, o ala na e iloa ai, o lo o tausisi pea e lea tamalii o le atunuu lana auafa mau faa-Samoa. E lualuagia ai ma itu faakerisiano. O le faataua o le isi uso a tagata. Aemaise o le tausisia o le ma fealoaloai. A o le ala le tou mea ia na fai. Na feei ai lava le igoa. Lea la e tulai mai le vasega o leoleo i le latou tiute. A lea foi ua mimilo ma fai tala. Faatoa faapea lea o se mea ua tupu i le atunuu lenei. Ma o latou tuuaia ai le Minisita, o lana faatonuga lea ua fai i leoleo. A lea e manino lava le Tulafono, pei ona faamanatu mai e le Afioga i le Minisita, e leai se aia a le Minisita na te faatonu ai leoleo e faapei ma faapei. Leai. Excuse me. Pau mea o lo o tutupu mai totonu o loto o le vaega lea, na o le faamaualuga ma le faaoloatauaina o finagalo o le atunuu. E faafetai lava ua vave ona oo ifo i o latou finagalo se i o e asi le faamasinoga. Ae leaga na i manino lava i le faafofogaaga a le atunuu. Ke ofo ai se Samoa e le i faalogo i ai. Ma mulu mai ai i fafo o le gutu o le tamaloa, e au lava ina tau Samoa i le mea lea. o ai ia o le a tau ai le atunuu? Ae ana tupu foi se mea faapea, e mafua ona tupu o ia. Ina ua nofo ma mimilo ma gaoi le amiotonu o le faiga palota, lea na mafua ai ona pisa le mea. Ona le mafaufau loa lea ma le magafagafa mamao lona manatu i le eseesega o le Palemia ma le Ao o le Malo. E ui lava ona e totofi e i ona ua sui le faavae. O le isi lea mea ua oia ai le faavae o le atunuu, ona o latou ia. See mai le pule mamalu o le, fai, le Ao o le Malo ma ona tuutuuga na i ai i le taimi o le Tutoatasi, sau i le Palemene. Filifili ai i ina le Ao o le Malo i le Palemene. Nofo ma toe toso agai o i le latou Kapeneta. Ua fetosoaina faapautolo faapea le filifiliga o le tofiga pito i maualuga o le atunuu. Ona nofo lea ma ave i ai le, tuu, le, le liliuga le amiotonu o le palota e faapea o le poloaiga mai i le Ao o le Malo. Ma lafo i le Komesina o Faiga Palota ona ua le atoa pasene o tamaitai. O i ina lea e tupu mai ai le amata mai ai ona mamaioa mamaitaloa ia le mea a tatou. A lea fai mai e faamanatu o le aso pogisa ina ua siosio latou e leoleo. Ina ua alu atu lele le faifeau ua kuli mai malua, tookuli. Leaga ua suamalie le lole a le palagi o lo o mogomogo i ai e Tialavea ma Tuilaepa. Lea na manino foi lava le feau a le faifeau o le Ekalesia Soofaatasi. Toe momoli le feau, ia faamaulalo le loto. E le i o atu e ku mo latou agai o i le faigamalo ma lana fono o lo o usu. Manino foi lava i le faauigaina le mafuaaga o le ifo o le apiapi po. Ia. Ae malie foi la le faalogologo atu i manatu o latou faipule i le taimi lenei. E le gata o lea ua tatou iloa nei, le ese lava o le mea na agai i ai le pulega a le HRPP i taimi ua mavae. Lea la ua tatou manino, ua leva ona fia na mananao nei faipule e faaleleia mea mo latou itumalo. Ae le i mafai ona tautala, e le i mafai ona pisa. Lea la faatoa pisapisa nei, o mea na fai e le Atua ia manino ai le mata o le vai i le nofo, ae ofo foi i nei faipule ma nei itumalo. E tiga lava ona inu vai palapala, a o lea lava e palota i ai. Lea e ave i ai le latou faataua ma le latou faamuamua. Fai mai le saunoaga a le isi faipule, e taua, ia masii lava i luga le, tala, le tusi o le Tala o le Tupe, a. Taua mea i totonu i i. A. E le taua ia tupe e sau leaga o meaalofa e sau. Ae taua le malamalama i le faagaoioiga ma le faafaigaluegaina o tupe. Le a le mea faatoa iloa ai le taua i le taimi lenei? Ae sa i ai ni fesili faapena i le latou taimi a o faamaumau tupe a le Malo? A o taaalo ai i le afu liligi ma le afu maligi o tagata faigaluega a le Malo. Ia. Fatu ane lava i ai le finagalo. O mea foi o lo o latou lauga ai i le taimi nei, se o le latou campaign le mea lea e fai. O le campaign e ia faafofoga mai ai itumalo e 7 ia e toe foi e fai le latou. O i latou e sao ma tonu. Ia paloka mai ai itumalo la la ia latou. Ese le eleelea o le polokiki o lo o feagai nei ma le vaega lea. A o lou alalaga o le Vaega Faaupufai e puipuia le aiatatau o tagata. E le i toe kea i lo latou igoa i le taimi na tulai mai ai. Leaga e le i tusa le latou igoa lea e i ai nei ma latou aga ma amio na taitaia ai le atunuu. Ia, fai mai la le sui usufono lena, e taua le manino ma le malamalama lelei o se Tala o le Tupe i mea na faaalu ai. Faapea la e faafofoga mai le sui usufono lea e ana le saunoaga lea i le tatou polokalame. O lau fesili la i le fai, ia oe lea na fai lau... Sa i ai se taimi na e fesili ai ia Tuilaepa ma le Minisita o Tupe talu ai, ina ia faamalamalama atu oe i mea e faaalu i ai le tupe? Na e fesili i ai pe fia le tupe na fai ai le falepuipui i Tanumalala, a o a mea na faaaoga i ai? Ai le mai se lelei mai pe fia le tau o le laupapa 24, fia tau o taga simā na alu ai. Vaai le tele o le tupe, a o la e palapala le auala i totonu o le, e palapala le malae i totonu o le falepuipui, e le i faataina. A o le tele o lenei tupe. Na e fesili i ai sui usufono lea na e faia i le Minisita o Tupe, e manaia lava le manino lelei mai o le mea na faaaoga i ai tupe. Na e fesili i ai pe fia le tupe na fai ai le falepuipui, o le igoa o le falepuipui i Savaii, Vaiaata. Lea na taofi mai e le Minisita o Galuega e leai se ata, e leai se pemita e fai ai. E leai se blueprint o lena falepuipui. Ae fai mai le tali a Tuilaepa sa Palemia i lena taimi, e le tau faia ni ata o mea ia. La ua ave e fai o galuega o le faasalaga a pagota e o age e faaaoga i ai le latou kalegi ma le pemita, le blueprint, leai ma se bid, se tender na fai. E le o manino foi lea ua te i ua o ese atu e le iloa pe fia tau o lena falepuipui. Ae i ai lou manatu, o tupe e faapea o le tupe lea na ave e le konekarate na faia ma totogi ai pe afai o la e goto uma i a latou taga. Ae o le kamupani a le uso o le isi Minisita sa faia le falepuipui. Le isi Minisita lea ua le toe tulai mai nei i le palota. Se vaai la i ai. A lea ua toe mai toe fesilisili i mea na latou fai. Pei e foliga mai o ni tagata latou te le i iloa ni mea na tutupu muamua. E matautia. E matautia le matagofie o ia ituaiga auafa mau faapea. Ua solo, ua suamalie le le fia faafitifiti. Ua suamalie lava le faangeenee o tauau i le faaviivii. Ona le lagona ai lea o se loto faamaulalo. sii e Iesu Keriso ia upu a le perofeta o Isaia, lea na tautala mai ai nei vui, saunoa mai ai vui ananei. Nei tagata na o le faalatalata mai ia te au na o fua o latou laugutu. A o latou loto kaumamao. Le le aalalaga mai nei i history o mea o le Tusi Paia, e ese le manaia i le faalogologo. Ae le o ola ai. O le mea pito sili lena ona faigata. O le lauga, manaia upu e teuteu ai le lauga ma manatu e momoli, ae ese le amio e amio ai. A o le mea e ofo ai, o lea e mulimuli ai, o lou iloa i ai, e ala ona mulimuli pea, leaga o la e nonofo ma aikalafu tai miliona o le na laveaiina ai e le tamaloa o le pa lea. Ioe. O isi lauga e ese le mataga pei ni lauga a tamaitamaiti. Pei ni kāuga foi ia tamaiti. O le mea lea o lea e faapea, ia e oso mai, ia ua leva lava ona fai e lou tama le mea lena. Faafofoga foi la i lauga la nei. Lea e matau atu, ia o mea lava ia na fuafua mai e le faigamalo talu ai. O mea lava na sa i ai i le i polokalame o galuega faatino a le Malo talu ai. Se le mataga o ia ituaiga lauga faapea. Pei ni lauga a tamaitamaiti. Ia, le maua foi i news na aumai e Leilua. Faaletonu tetele na i ai i le auaunaga a le soifua maloloina i le falemai tele i Motootua. E le o mafai lava ona secure lelei ma ia galuega faatino a le auaunaga. E le o complete foi i uta i Motootua mea uma. E le o mafai ona aumai sao le result o le suega o le toto o le tagata. Po o le a le ituaiga gasegase o i ai. Aisea? E le o atoa mea faigaluega ma i i le fale suetoto e faaleleia. A o le leva ona pepese mai ua lelei mea uma. Ou te manatua lava na ou taua i le isi au polokalame talu ai, a outou silasila totoa i tua o le background o le potu lea e faatalanoa mai ai sui o le HRPP. Tou vaai loa lea i upu la, a, mea ua uma ona faatino, ua soo le uila, ua soo le vai, o le auala, a. Ia ma tatou fuafua la i lauga ia lea ua aumai i le taimi lenei. O tautalagia muamua, o le matua pepelo, pepelo o ngā mea i tua atu. O i tatou te iloa ai. So le laga le tagata e pepelo ae valelea e pepelo. E toe nonofo lava latou ma toe ta'u mai le pepelo a latou pepelo la e fai. Leaga ana popoto e, ta, e nānā latou pepelo, e leai ni mea faapela e tu mai. Lea la e fai mai e tautala galuega, o le tautala la lea o galuega. Se i silasila la i ai. O lona uiga na o fale ilaila ma le maualuluga la e tau i ai o galuega. Ma ngai afioaga laiti lea na talai nei lava auala galue, a ua lalata le faiga palota. Lea fai mai ai ua e tautala galuega. Ae se i faauka la, leai lava se faipule o le HRPP o lo o lauga i totonu o... E se vagana nai faipule na e laiti manaoga o latou itumalo. Ia, o le isi faipule lena fai mai, o le a faapa le pomu atomiko. Sole. Fea na faapa, fea na i ai lau pomu atomika ae le faapa i le taimi na oti ai lou atalii. Ia ma se fuafua le sausau i le olaga na sau ai a o talavou. Ia, vavae foi foe o le tatou mafutaga i lenei taimi, e ta atu sina pese lea. Ia, fai mai ai foi sina faaafu pe afai ua e fia sausaunoa ma e fia saasaa. Tele. faamaea atu pea le tatou polokalame i lenei vaega o le tautua faaauau o le siufofoga o le taeao fou. Tagia mai toe 19 a tatou minute o lo o totoe. E pei o se vaaiga lena i ai o le saafi a le faioa. Ua mou le auafa mau faatamalii o le atunuu, ina ua usugafa pea le faamaualuga o le fia silisili ese ma le fia tulai mai i mea maualuga. Ina ua matenatena i le faalogona i le tino le faaviivii, ua musu ai e faafiti. Ua le iloa faafiti e le tagata ona lagona, ae mafaufau loloto pe faapei le la palafeagai ma le Atua, o le na mafua ai ona seei i tofiga maualuluga. Le Atua na ia foai mai tofi o le atunuu e mafua ai ona kerisiano le auafa mau faatamalii e pei ona sau ai anamua. E mamao ai le silasila, e mamā ai le faatinoga o le silasila ma tauleleia le faatinoga o le silasila o le auafa mau lea, faatamalii moni. A ua a nei ona pou? E le gata ina namu leaga, a ua mataga le lanu e vaaia. Aisea? Ua velasia, ua uliuli i le faalala. Ua fai mai o le a faamanatu le 15 o le aso pogisa, ae faafefea le aso 9 o Setema? Faafefea le aso 24 o Me? Ua ala ona le alaga mai foi lea itu o le malae ma le aupele e ala i Vaega Faaupufai. Aisea? Leaga o lo o mau pea le toovae o i latou o lo o mulimuli pea e faamalosia ma faaaloalogia Tulafono. E loto maulalo ai, e omiomi faaniualeale ni mea tiga e oo atu. Ma o latou le alalaga ai i pa ua mea na siomiaina ai e leoleo i lena foi aso. Ma leai ai se manatu ia i latou e faamanatu foi e avea ma aso faamanatu lea mea ina ua tulai mai. Ona o se faanoanoaga ina ua ulufale atu i malae i Tiafau, silasila atu ma mautinoa o lo o loka le falefono. Tele lava aoaoga faakerisiano ma vaaiga faale-mataupu silisili e maua i totonu o le faleie. E le gata e atagia mai ai i ina, o i ina na amata mai ai le mafutaga a le Atua ma Lona nuu filifilia o Isaraelu. Totonu o le faleie, sa faaigoaina o le Falefakaafai. Taamilo i le 40 aso, 40 tausaga i le vaomatua, kuu ai lava faailoga o le ato laau o le Atua, e afio faalilo ai le Atua. Nofo le Atua i le faleie. Tuu faafeagai i le feagaiga fou ina ua afio mai lona alo i le ala maulalo. E faafeagai ma le ala maulalo na uia mai e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E atagia mai ai le tuumaualugaina pea e ia tamalii o le atunuu o la latou auafa mau. E le gata e paleni ai le tausiga o le va fealoaloai, a o le itu faakerisiano. E mafua ai ona le alalaga mai, o se aso pogisa foi le aso ia i latou. Ae na usiusitai ina ua to poloaiga ma faatonu le Tulafono. 4 aso, 5 aso, fai le faakaukoga. Aua ana uma foi le 45 aso e le i kaukō lakou, a, e leai. Ma atagia mai ai lo latou faaaloalo i o latou itumalo na filifilia mai i latou. Ia, le au afa mau lena, ua le o iloa po o fea o mau ai. Ae tatou tulipai mataia pea, po o fea a fai i ai. Le upu lava lena e pei ona pisapisa mai ai ia Muhammad Ali, I'm the greatest. Lea na iu ai ina faapea mai ai ia Tuilaepa Sailele, e tau Samoa i le mea lenei. E fea o i ai? E manaia lava pe ana faapea e saunoa i ai ae muamua mai la i luma o lana aukau. Ioe. O i ina e iloa ai se taitai lelei. O le muamua i luma o... E le iloa se taitai lelei e mulimuli mai tua o lana aukau. Ia. Tulaga lava na tatou te vaai ai ma le manino i le auafamau faa-Samoa moni. Lea ua toe tulai mai le tatou taimi toe 11 minute, ia ona uma lea o le tatou mafutaga i lenei po. Ae pei lava ona o tatou talatalanoa i le taimi ua mavae i le matautia o le Koviti, ae tainane foi ina ia maua e i tatou le anaana i poloaiga a le soifua maloloina e pei ona lapataia ai i tatou. Fai o tatou tui. Ae pei ona malie ai foi na finagalo o nisi foi o tamalii o le tatou atunuu o lo o mafuta mai le tatou polokalame. E pule lava le Atua i lana tofa manino ma lona finagalo paia i le taimi tatou te tuua ai lenei lalolagi. Ioe. Ia. A faapena la ona fai, a ia ao lava ona o tatou usiusitai. Fai mai le upu na aoaoina ai tatou a o tatou iti, e sili le puipuia nai lo le togafitia. Avea la lenei avanoa e momoli atu ai faamaisega polokalame a le Saafi a le Faioa. Ia i le paia o aiga foi amia e le Atua soifua o e pele ma mamae ona o le faamai. Si ou aunty ia Eterei Winnie, Eterei Alo Winnie. Faamaise atu ai i le nofo a alo i le fanau. Tusa ai foi o le valaau ua valaauina ai e lo outou tinā i lenei vaitau o le soifuaga, ona o le matautia o le faamai. E le gata i lea, ia, o le paia o aiga na lua. Ae le susuga o le toeaina ia Faasaoina o Peta, susuga i le faafeagaiga ia John o Peta, ia, ma nai o matou aunties ia Saolele, aemaise o Helen, Helen Alo Ulugaono. Ia, nai o matou aunties o lea ua mafai ona paau mai ia Matu ma Saute. Ia, ma le lautelega lava o le aiga. faamaise atu ai, tusa ai o le mafutaga mafana ma le tinā ia Helen Alo Uini, ia ua fai i lagi lana folauga i lenei taimi. Tatou mafuta pea se taeao muamua, ia aua lava foi le tapenaga o toe taimi o lo tatou tinā. Faapea foi lenei taimi e avatu ai faamaisega saafi a le faioa ma le siufofoga o le taeao fou i le faletua ia Sa Falepau, le nofo a alo, e tainane foi o le paia o le aiga Sa Togia i le afioaga o Vailele. E tusa ai o le valaau paia ia, a le Atua i le Susuga i le Alii Aoao, le Afioga ia Togia Tauvasa, Tanuvasa Manaia Sepulona Falepau. Ia, faamafanafanaina pea e le Atua lou finagalo sa e tainane foi o le nofo a alo, aemaise foi tuafafine ma uso o le fetalaiga ia Togia, tainane foi o le paia o aiga na lua. Ia, le gata foi i lea, ia o le paia o le Ekalesia sa galue ai le susuga i le aoao ia Togia, ia, ia faamafanafanaina pea outou e le Atua, e tusa ai o toesea foi o le sa pele i outou finagalo ma le, ia, a o se uo mamae foi i nei, ia, ia le susuga ia Mr Bond. Ia alu ia lau malaga, oulua ma le aunty ia Atirei. Ia ma nisi foi o lo tatou atunuu ua aveesea o latou soifua ona o le matautia o le Delta ma le COVID-19. Ia, tafimala la outou faigamalaga. E i ai lava se avanoa mo o le lagi mo outou, ia, e toa i ai la outou faigamalaga e avea ma outou nofoaga tumau e faavavau. Alolofa tele atu ia te oe Sa ma le nofo a alo, e tainane foi o le paia o le aiga alii, tuafafine o le susuga ia Mr Bond, ia, le teine, se teine ia Aati, ia, tainane foi o teine, ia, faapea foi Vaaivasa, ia, ma le lautelega o le aiga, le uso ia Faamoana, ia, i tusa ai foi o faanoanoaga i lenei taimi. Ia, tainane foi le paia o le nofo a alo o le tinā ia Eterei, ia, i faamafanafanaina pea outou i le Atua, tusa ai o le, a o le pese lenei, ia, e vaavaalua ai ma se upu faamaise a le siufofoga o le taeao fou, ia, mo outou le au pele. Si mai le faafofoga. See. ma ua maea ai foi ma le tatou taimi i lenei vaega o le tutua o le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa. Ae matou te le i tuua fo faasalalauga a le siufofoga o le taeao fou, ia ae faaleo pea le agaga faafetai ona o le tatou mafutaga ma le alaalafaga e tusa ai o le tautua mo lo outou paia i lenei po. Ia, faafetai tele i lo outou faatasi mai, i le faaavanoaina mai o outou taimi, ia aemaise foi o le toe faafeiloai atu i nisi foi o paaga ua leva ona mafuta i taimi ua mavae, o lenei faatoa toe maua mai. E faatalofa atu ai Keneti, ia e tusa ai o lou faatasi mai. Alofa tele lava mo oe. Faafetai, faafetai tele lava ia i le faatasi ai. Mea sili la, ia o lea ua e iloa, ia, si au tamai polokalame vaivai lea e faatino atu i lenei foi itulagi, ia, ma lenei itu o le lalolagi. Alofagia e le Atua lou soifua, tatou feiloai pea i le lumanai i Lona alofa, alofa tele atu. Faafetai. Ia, ae e le asa lava se faiva ma se maumau, le mea lea matou te faamaulalo atu ai, avatu foi se faamatalaga e vaimaluina ai outou finagalo pe a o le a se faafofogaaga. A i ai se upu ua paopapa ma le tautamalii i le faafofogaaga, se aga foi ua le taulaulu i la outou silafaga, alolofa ia, fale i le fale o le Atua lo outou finagalo ma ia natia i fatualavai so matou le atoatoa. Faapalepale mai oe i se le migao foi o le auauna, ia, ua va ai le fogavaa i lou finagalo ma le tatalo, ia, ina ia aua ne i popona le toa i la outou tofa faatamalii, e tainane foi o le faautautaga faatulatoa, ia, ma ia mau pea le toovae i la outou auafa mau, ia, e magalo ai se faaletonu o lenei auaunaga. A o lenei po, alofagia e le Atua lo outou soifua pe a tofa leoleuina e ona aao agalelei e momoli ai lo outou soifua i le taeao muamua, viia pea lona alofa. A o lenei itula, ia, o a outou auauna masani o le soifuaina, ia faatasi foi ma le susuga a le aoao lea o lo o tai le soa, Tuilaepa Sua Faafetai Sua, ma te faatofa soifua atu Samoa. Soifua ia ma ia manuia. Lo'u seie lo'u pale auroe le maataua sa faaliloe o le upu ua tonu i lo'u lotoi o le uomoni e le galo Sauia, sauia lou fiafia e o oe o la'u aumea mamae o le faamoemoe e le umai seiloga ua mate lau la me pae. Fai mai a sau upu se i ou faalogo atu se upu alofa ia te au ina ne i fai afua le amio maulalo ne i avea i tama. Tosa meli pula i velete E ingalo mai Samoa Si o ta ele ele E manatua mai pea le au ase. Oh, I never will forget you. Samoa ni ngalo atu. Oh, I never will forget you. Samoa ni ngalo atu. Te faafogafoga.